อารมณ์แม่งลาบ่ครับเนี่ยเราเนี่ยเมนเทนกาชาแนลนี้เปลี่ยนแล้วจุสุไลไปได้เราเนี่ยเมนเทนกาชาแนลนี้ทีนี้ติดสับเป็นแม่จ้างก็รอเสียงเสียลิเสียงเงี้ยเสียเยอะสักเดี๋ยวเราไปหาเงินดูติดสับเป็นมาแบบเช่นไปได้ครับเนี่ยที่เราเนี่ยเมนเทนกาชาแนลก็สักวันไม่ได้อะไรส่วนยิ่งสักวันนี้พี่อาไปตัวจ้างครับเนี่ยแล้วยังเสียลิเรื่อยๆตัวผมไม่มีจ้างเลยเนาะอารมณ์น้องเชื่อไหมสิเชื่อไหมบางสิ่งที่เราเนี่ยกูจะมาเนี่ยเปลี่ยน
လေးဆရာငယ်ရဲ့ရှမ်းပြည်တင်ဟောတဲ့ညီကိုဆက်လက်ကြည့်ရှုနားဆင်အားပေးတော့ကြပါအောင်ခင်ဗျာ16ရက်8လ16ရက်2023ခုနှစ်အောက်တိုဘာလ10လပိုင်းအတွင်းမှာတနင်္ဂနွေတာသမီ10ရက်နေ့ကနေပြီးတော့19ရက်နေ့အတွင်းမှာတနင်္ဂနွေတာသမီမိတ်ဆွေတွေအနေနဲ့မိတ်ဆွေတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာအရာရာကိုဖြစ်မလာသေးတဲ့ကိစ္စတွေကိုစိုးရိမ်ပူပန်နေတာတွေများစွာဖြစ်နေတဲ့ဒါကြောင့်เนาะဟိုမဖြစ်လာသေးတော့ကိစ္စတွေအနာဂတ်တွေကိုတွေးပြီးတော့စိုးရိမ်ပူပန်တော့ကများနေပါတယ်တဲ့မိတ်ဆွေတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာဒါတွေကိုလျှော့ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆိုလိုတာမဖြစ်ရသေးတာကိုဟိုတွေးပူနေတာဟာစိတ်ကမန်းရှုံးစေတဲ့အတွက်အမဖြစ်ရသေးတဲ့ကိစ္စတွေကိုကြိုတင်ပြီးတော့စိုးရိမ်နေတာမျိုးဖြစ်လာပဲဖြစ်လာမှရင်ဆိုင်ပြီးတော့မိမိကိုမိမိဟောအေးစစနေပေါ့เนาะဆိုလိုတာပူပင်တော့ကတွေကိုများစွာဖြစ်နေတဲ့အနာဂတ်အတွက်လျှော့ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်အတွင်းမှာတနင်္ဂနွေတာသမီးရဲ့ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်လာရင်အထူးသဖြင့်သွေးတိုးသွေးတက်တာမျိုးတွေအဖြစ်များတတ်တယ်။သွေးတိုးသွေးတက်တာမျိုးတွေအထူးသဖြင့်เนาะဟိုအသွေးအသားအသားရည်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိမိတို့အနေနဲ့ရာရာရန်တာဒါမျိုးကိစ္စတွေအဖြစ်များတတ်တဲ့အတွက်ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်လာရင်ဒီအရာလေးတွေကိုအထူးပေးယူဆိုင်စင်ကြင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်။အထူးသဖြင့်ဟိုဒီရဲ့အပတ်တာအတော်အတွင်းမှာတနည်းကုန်လေသားသမီးမိတ်ဆွေတွေအနေနဲ့ရင်နဲ့ပတ်သက်တာတွေစက်ပစ္စည်းနဲ့ပတ်သက်တာတွေကိုမောင်းနေအသုံးပြုတဲ့အခါမှာဂယူဆိုင်စင်ကြင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်။အသက်60နဲ့အထက်တနင်္ဂနွေတာသမီးမိတ်ဆွေမိဘများအနေနဲ့ကတော့ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါဥစွာတွေးတိုးတွေးတတ်တာမျိုးလေးတွေငါကတွေးတိုးတွေးအားနေတာမျိုးအရှိခံရှိတဲ့မိတ်ဆွေတွေအနေနဲ့ဒါလေးကိုတာမန်ထပ်ပို့ပြီးဂယုစိုက်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒါအပြင်တနင်္ဂနွေတာသမီးမိတ်ဆွေတွေအနေနဲ့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါဒီရက်ဆယ်ရက်တာအတော်အတွင်းမှာဆိုရင်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်ရင်အထူးသဖြင့်ခရီးသွားကိစ္စတွေကြောင့်ယင်ကိစ္စဆက်ပစ္စည်းကိစ္စတွေကြောင့်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်ရင်အကုန်ကြများတတ်ပါတယ်ထို့အတူပဲဟိုခရီးသွားကိစ္စတွေမထင်မှတ်ဖက်ပေါ်လာပြီးတော့ငွေကုန်ကြေးကြများရတတ်ပါတယ်ထို့အတူ online social media ကနေဖြစ်စီနယ်ဝေးကတာသမီးတွေဆွေမျိုးသားချင်းကိစ္စတွေကြောင့်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လာရင်ငွေအဝင်ထက်ကိုအထွက်ကပုံများနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်ရင်စိတ်မောလူမောစိတ်ပန်းလူပန်းဖြစ်တတ်တယ်အထူးသဖြင့်ငွေကြေးဆိုင်ရာယင်းဤလှုပ်ဆောင်မှုတွေတလုံးတစ်ခဲတဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေမှာအစာပိုင်းမှာစိတ်မောလူမောဖြစ်ရပေမဲ့အဆုံးတက်မှာအဆင်ပြေအောင်မြင်သွားမယ်အပတ်တာလာမျိုးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာထို့အပြင်မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့ဒီရက်အပတ်တာအတော်တွင်းမှာလက်လွန်ထားတဲ့ငွေကြေးတွေပြန်လည်တောင်းဆိုလို့ကောင်းပါတယ်ထို့အတူစက်တူလုပ်ငန်းတွေစားတောက်ကုန်လုပ်ငန်းတွေအကျိုးပေးပါတယ်စာရေးကိရိယာလုပ်ငန်းတွေဖန်စီအစားရှိတဲ့လုပ်ငန်းတွေမိမိကိုယ်ပိုင်လုပ်ငန်းစတင်လုပ်ဆောင်လို့လည်းမိတ်ဆွေတွေချိတ်တိုးဆောင်ရွက်ရန်အားသာသောအပတ်တာအပိုင်းအခြားဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့ဒီရက်အပတ်တာအတော်တွင်းမှာဆိုရင်အထူးသဖြင့်မိသားစုနဲ့ပတ်သက်ပြီးအချိန်ပေးတာမျိုးငကူကမိသားစုနဲ့ပတ်သက်ပြီးအိမ်တွင်းရေးပြဿနာအချို့ဖြစ်နေတဲ့တနင်္ဂနွေတာသမီမိတ်ဆွေတွေအနေနဲ့ဒီတစ်ပတ်တာအတော်အတွင်းမှာညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ဆောင်ရွက်ရင်အရာရာအဆင်ပြေအောင်မြင်သွားမယ်အပတ်တာဖြစ်တယ်။ထို့အပြင်မိတ်ဆွေတို့ရဲ့အလှအပရေးရာတွေအလှကုန်တွေကိုပိုင်လုပ်ငန်းတွေစက်ပစ္စည်းလုပ်ငန်းတွေဟိုစံစီစေစားစားတောက်ကုန်လုပ်ငန်းတွေအစားရှိတဲ့လုပ်ငန်းတွေအချို့ပေးတဲ့အပြင်ကိုဟောဟိုဘယ်လိုပြောမလဲရှေ့တူဆောင်ရွက်လို့လည်းကောင်းတယ်။သို့တော့တစ်ခုတည်းထားမှာဘာကိုလှုပ်လှုပ်စတင်လှုပ်ဆောင်လို့ကောင်းမြင်မယ်။အစာပိုင်းမှာနည်းနည်းလေးအခက်အခဲအထင်းငော်လေးကြုံရတတ်တဲ့အတွက်ဒါလေးတွေကိုတော့ဇွဲမလျှော့ဘဲနဲ့ချေတိုးဆောင်ရွက်ရင်အားသာကောင်းမွန်သောအပတ်တာဖြစ်ပါတယ်။တို့ရတွင်ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လာရင်ဒါသမီးကိစ္စအကြောင်းခရီးသွားကိစ္စတွေအကြောင်းငွေကြေးအဖတ်မတင်အကုန်ကြများရတတ်ပါတယ်။သို့တော့လက်လွန်ထားတဲ့ငွေကြေးတွေတောင်းဆိုပြောဆိုလုပ်ကိုင်လို့ကောင်းပါတယ်။အလုတ်ရှာနေတဲ့မိတ်ဆွေတွေအနေနဲ့အလုတ်တွေရရှိနိုင်ပြီးတော့ကိုပိုင်လုပ်ငန်းလှုပ်ဆောင်လို့တဲ့မိတ်ဆွေတွေကတော့ပုံမရှိတိုးလှုပ်ဆောင်နေတဲ့တနင်္ဂနွေတာသမီးတွေကဒီရက်တပတ်တာတော်တွင်မှာမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ကံဟာအခက်အခဲမရှိပဲကံကောင်းလာစေမှာဖြစ်တယ်။တို့ရတွင်ရာထူးလုပ်ငန်းကိုင်ကံအပြောင်းအရွှေ့နဲ့ပတ်သက်လာရင်တော့အားနည်းတဲ့အပတ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ရာထူးလုပ်ငန်းအပြောင်းအရွှေ့နဲ့ပတ်သက်လာရင်တာမန်ထပ်ပို့ပြီးတော့အတိုက်အခိုက်အခက်ခဲလေးတွေပေါ်လာတတ်တဲ့အတွက်ဖြစ်နိုင်ရင်ရာထူးတိုးရာထူးတက်တာမျိုးလုပ်ငန်းဆိုင်ရာအပြောင်းအရွှေ့ကိစ္စလေးတွေမှာတော့ဒီအပတ်တာတော်အတွင်းမှာမပြုတ်လုံနိုင်တာမပြုတ်လုံတာပို့ပြီးအတက်နိုင်ဆုံးကောင်းမွန်စေတာအသေးချာပဲဖြစ်ပါတယ်။လူငယ်တွေအရှိရေးမှာတော့စိတ်မောလူမောဖြစ်ရတတ်ပါတယ်။အရှိရေးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာဟိုဘလိုပြောမလဲမိမိချက်တော့မြန်လို့တော့သူကိုဖွင့်ပြောကမှာအခွင့်အရေးသမားအခွင့်အရေးယူတယ်လို့တတ်မှတ်ခံရတာမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်အရှိရေးနဲ့ပတ်သက်လာရင်စိတ်ထောင်းကိုကြည်ဖြစ်ရတတ်ပါတယ်။သမီးကြီးစားတွေအနေနဲ့ကတော့တဦးနဲ့တဦးတယောက်နဲ့တယောက်တန်ကြရတွေစကလုံးအပြိုင်ဆိုင်ထုံးနှံ့မှုလေးတွေကြောင့်မတင်မဖက်အဆက်အသွယ်ပြည့်ရတာမျိုးလေးတွေခရီးသွားကိစ္စမျိုးလေးတွေကြောင့်ခိတ္တခဏခွဲခွာရတာမျိုးလေးတွေအဆိုးနဲ့ဖြစ်စေအကောင်းနဲ့ဖြစ်စေအကြောင်းမျိုးမျိုးနဲ့ခိတ္တခဏခွဲခွာရတာမျိုးဝေးခွာရတာမျိုးတွေကြုံရတတ်ပါတယ်။
ပြောက်တော့သူရှာလင်းတွေ့နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်နဂိုကအဆက်အသွယ်ပြတ်နေတဲ့အရှိအမဆိုရင်တော့ခြေတိုးဆောင်ရွက်ပါမိမိရဲ့နီးစပ်ရအပေါင်းအသင်းမိတ်ဆွေတွေနာမှာတည်ငောင်းကြာရတတ်ပါတယ်ထို့အတူပဲအိမ်တော်ကြီးနဲ့ပတ်သက်လာရင်တော့နဂိုကအစင်မပြေမှုတွေနဂိုကတွေးကွဲမှုတွေနဂိုကကြားလူတွေအစင်မပြေတာတွေကိုခြေတိုးဆောင်ရွက်ရအောင်မြင်ခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းရရှိစေမှာဖြစ်တဲ့အတွက်နဂို
ဒီရှာလေးတွေကိုတော့ဂယူဆိုင်စင်ကြမေးရလိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာရှယ်ပြီးတော့ကြပါခင်ဗျာเนาะရှယ်တော်ဘောဒီတိုင်းဆရာလို့ရုပ်ရှားကြပါစေခင်ဗျာ ถ้าเปลี่ยนปัญญายิเนี่ยปัตตะลาได้คําม่ามิมิเต็นอยู่หลุดต่อตัดเหมี่ยวหลุดต่อมิมิวาทนาปาต้องอุปมาปัจจีปะพุเบเนเบราสั่นจั่นอ๋อตะยุ่งส่องอโศกะอะเยยติตุกุมาบากูมะโซฉิตูส่องยะเต็นอยู่เนี่ยตะเน่งก็เลยตาตะมีไม่สวยดิอะปัตตะอะตัวไม่สวยโหยะกั่นกูตะลุงเนี่ยตะเคเรยะสิบีบะหวะอะตัวอะถอกอะปันอะถอกกูยะสิเดปัญญายัดดิยะสิสิมาอะเตยาเวဖြစ်တယ်ခยีทวากိစ္စမျိုးတွေမှာငွေကုန်ကြီးကြများရတယ်လို့ရှိမှာဟောခဲ
ဒီကိစ္စတွေကိုယုံကြည်ပြီးတော့လက်လွတ်စပယ်လှုပ်ဆောင်တာမျိုးလေးတွေကိုတော့တတိထားပြုမှုဆောင်ရွက်စေလိုပါတယ်ခင်ဗျာဒါကြောင့်နိုင်ငံခြားခီးသွားလုပ်ငန်းတွေပတ်စ်ပို့ဗီဇာလုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်လာရင်တော့လူယုံမလွယ်ဘူးလူအပ်ပါတယ်ဒါအပြင်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့အထူးသဖြင့်စင်ချင်ရမှာကတော့မိတ်ဆွေတို့ဒီအပ္ပတာတို့တမဟိုအထူးသဖြင့် အမျိုးဟိုတနေ့ကနေဒါသမီးအမျိုးဟိုအမျိုးသားတွေအနေနဲ့ရတော့အမျိုးသမီးကိစ္စတွေအိမ်ဆောင်ရေးမှာအဆွေဆွဲခံရတာမျိုးသူများကစတာနောက်တာမျိုးလေးတွေကြောင့်တပုတ်လီလွင်တရင်ထွက်ရတာမျိုးတွေကြုံရတတ်တဲ့အတွက်ဒါလေးတွေကိုတာမန်ထပ်ပို့ပြီးနားလည်မှုရှိအောင်ဆောင်ရွက်စေလိုပါတယ်ဆက်ပစ္စည်းရင်နဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာဟိုမိမိရဲ့အိမ်ဆောင်ဘက်နဲ့ဟိုညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ပြီးကမှာဝယ်တ
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီမှာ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 ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကတော့
ตาตมี่เนี่ยปะตันลูกสิทธิ์ท้องลูกโกจีพี่อ่ะตะเดะตัวหอตาตมี่เนี่ยปะตันลูกสิทธิ์ท้องลูกโกจีพี่อ่ะตะเดะตัวหอตาตมี่เนี่ยปะตันสิ่งนั้นเนี่ยปั้นอ่ะตะเดะตะโพเลยส่งไปบาเลยอะทุกทะเพ ไม่สุดหรอกดีอ่ะป่ะด่าด้วยมั้งอจูบีอาตาการกางสีเดียนั่นแหละอันนี้เนี่ยสุดเลยเนาะอจูบีเดียกันนั้นอันนี้เนี่ยงากันนะตรงกันนะเชิดกันนั้นเนี่ยไม่สุดหรอกอย่างกางกูอาตาเก่าหมดอจูบีสีพี่รออ่ะทุกทะเพียง อาชีพแบบสู้ๆยัดดีกว่าขยี้ทวดามอยู่เลยอ่ะการงานสีบาร์เลยอาชีพแบบสู้ๆยัดดีกว่าขยี้ทวดามอยู่เลยอ่ะสิบันลูบันพี่อ่ะสีบาร์เลยทั่วดูไม่สุดหรอกนี่เนี่ยโอ้อาทุกทะเพียงบอกอาชีพเนี่ยปัตตาโลลุงวุ้ยเนี่ยปัตตาโลเชียนทั่วดูเลยลุยเบี้ยวขันยาดามอยู่เลยจงอัดตาบาร์เลยอาทุกสิ่งจะไม่ยามาหรอกแต่เนี่ยหลานตาตาไม่เดินเนี่ยด้วยพันลูกดามอยู่เลยอ่ะเนี่ยสีบีอะค่ะอาทุกทะเพียงโอ้ อ่ะพี่เขาสูงเนี่ยปัตตาลายลูดาทับปูมูมาพี่เขาสูงเลยไปไหมลูดาทับปูมูพี่เขาสูงกันมาสักอัตไอไข่อัตไอขันนี่จงอัตเตะด้วยแต่ที่ท้าสิ่งเจียนพี่มูสาวยาลูอาจารย์เสียกันทะเลาพี่เขาจะลูอะไรครับเนี่ยมิมิเย่ส่วนมิวตาเจียนบ้านเดนเนี่ยปัตตาลายเนี่ยกามาสิ่งเนี่ยอัตบาร์เลยอาทุกทะเพียงส่วนมิวเกี่ยมมิวเกี่ยมบ้านเดนไม่สวยลีเดนเนี่ยปัตตาลูเชียนอ๋อสิ่งเนี่ยเสียแต่ที่นี่ใจอัตเตะสุดเลยเจ้าเนี่ยเสียกันทะเล
ตัวเนี่ยเอาตัวบาละเสียละบ้านด้วยมาตะนี้ก็เลยตาตะมีดิเสียยันเนี่ยเนี่ยมิมิเองเนี่ยมิมิเองก็มาถั่วมีละคุละวาชอกเสียดีบิโลยาโกปิหมู่ซอกแกเองอ่องเนี่ยอเส้นไปตัวไหนมาเด้อครับเนี่ยโอเคเชร์ไปตัวจะบ่เชร์บ่ตัวได้เสียไงโลยกช้อจะบาดิเนาะอาจารย์นี่ตาเดียวไปอ่ะจิเนี่ยแหละเสียหูไม่ไปบ่เนาะโตดูไม่สู้อยู่ดีปัดตาอ่อด้วยมา โอ้อดุตะเพียงตะเนลาตาตะมีเนี่ยด้วยผัดลูกตามิวนี่อาเนสิบาเลยอาชีพเนี่ยสุสุริโอขยี้ถั่วตามิวนี่หาญ่สิบาเลยถ้าเพียงมิมี่อนีเนี่ยงวยจีเนี่ยปัดตะลาได้อาคามาลัดหล่นสัวมาต้องหมดเลยโลอัดพี่รอลัดหล่นงวยจีเนี่ยปัดตะลาลูกชิงเนี่ยนั้นแหละเลยสิ่งง้อหลุมอสิบ้านหลุมบันพี่อาตัดได้อาจารย์เสียก็ถ่าลองเปล่าจาโลเปทั่วดูอตายาวจัดตวยอย่างนี่กูสินเจ็บไปยังโลอัดบาเลยดีปัดตาด้อเดมาถ้าเพียงนอกเสียนี่เนี่ยก็ ไม่สวยรู้นี่เนี่ยการสาระก้องสีบีดอสัสสายอาเซนบีเซียอ่ะเด็กแชมป์ยูเลยเนี่ยไม่สวยรู้นี่เนี่ยเด็กแชมป์ยูจะตบ้าสูรุษเชียนเชื่อว่าวิคาคาเกเรมหงเนาะตามพวกดีกาดาวตามพวกดีกาดาวแต่สี่ยูสูมีมีอัตราการต้องเสียสูงอ่ะเข้าต้องเสียบ่เนาะเข้าต้องเสียบ่โมเลนเนี่ยเข้ามาตะเข้าพอ
โอ้เอ็นชามีเยาว์นาเวราอจุบีอาตาสิบาเลยโอ้เอ็นชามีเยาว์นาเวราเปียงนาชุยราอจุบีบาเลยลงงานอาชาเนี่ยดูเบอเลวเตชาเนี่ยดูเบอเลวยาชีเซนัยบาเลยลงงานการงานเนี่ยพัฒน์ลูกเลวเตลงงานเตสัตย์เลวสาวลูกกองเนี่ยดีกว่าละหาไม่สวยดูเยอะอยากดูลงงานการงานเปียงชุยเนียทั้งเงี้ยเปียงเลลี่เนี่ยด้วยชีดูสาวเลวสาวเนี่ยปมอาตาไหนเนี่ยอยากดูด้านไหนเนี่ยอยากดูตัวไหนเนี่ยตัวเปลี่ยนเนวิกาไม่สวยปองเต้นเนี่ยอากูนี่เลยสวยมิ
ตัวเนี่ยเดียวดูเนี่ยดูอภิญญาสัญญาลิเนี่ยพยายามจะเนี่ยอาชีพเนี่ยปัตตาลายเดียวเนี่ยเดียวดูเนี่ยดูอภิญญาสัญญาลิเนี่ยพยายามจะเนี่ยอาชีพเนี่ยปัตตาลายเดียวเนี่ยเดียวดูเนี่ยดูอภิญญาสัญญาลิเนี่ยพยายามจะเนี่ยอาชีพเนี่ยปัตตาลายเดียวเนี่ยเดียวดูเนี่ยดูอภิญญาสัญญาลิเนี่ยพยายามจะเนี่ยอาชีพเนี่ยปัตตาลายเดียวเนี่ยเดียวดูเนี่ยดูอภิญญาสัญญาลิเนี่ยพยายามจะเนี่ยอาชีพเนี่ยปัตตาลายเดียวเนี่ยเดียว
ตัวอภิญญาณสายนี้นาแหลมูนี้ล้วยอัดแต่ตัวฮออาชีมาတော့ปู่หมู่ပြီးတော့စိတ်ညစ်စီပါတယ်ဆိုလိုတာကအရှိရင်းနဲ့ပတ်သက်လာရင်တယောက်နဲ့တယောက်တူနဲ့တူဟိုနားလဲမှုရှိရှိပို့ပြီးယူဖို့လိုအပ်ပါတယ်အခဲရင်းနားလဲမှုမရှိတယောက်နဲ့တယောက်အားပြိုင်တဲ့အခါမှာမာနာတွေအားတွေပြိုင်တဲ့အခါမှာအထူးသဖြင့်ငွေချင်းနဲ့ပတ်သက်လို့အားပြိုင်နာမျိုးလေးတွေဖြစ်အပ်တတ်တယ်အထူးသဖြင့်ငွေချင်းနဲ့ပတ်
ตัวเนี่ยอัตตาก้าวหมุนไปတော့ที่ยาวสิบาทเลยครับเนี่ยทีนี้ไปด่าตัวเนี่ยมาอแท้เล็กดูที่ๆพะน่ะออนไลน์โซเชียลมีเดียเนี่ยปะทะด่าดิช่วยมวยเจ้าเนี่ยยรณาพระเนี่ยอสัจฉิเนี่ยตําหมูฉิเนี่ยอย่าดิอลากงอลาปะสายยาดิบัจจีบะพุอสัจฉิเนี่ยอย่ามิวนี่ดิอนุปัญญาอสูอกะอเยตีเล็กดิฉีดดูส่งยาอัตตาก้าวหมุนไปတော့ปิ้วลุเต็มมาเลยอะทุกทะเพิ่นลงงานไก่งานสัดเต็มลุส่งลงให้ไม่สวยเลยเนี่ยฉีดดูส่งยาป่ะ
ตึงเสียอย่างลูกอัปปาเลยอาจารย์ก็ตัดสั่นเปี่ยวตัดเลยก้าสังเกตสัพพิสิช่วยมวยดำมูชิได้อย่างนี้อัฐมารามิวเปี่ยวดามิวเลยจงอัดตัดเลยด้วยก็ยุ่งใส่สิ่งเดียวไปบุลูกอัปปาเลยพงเปี่ยวดามิวเนาะประสันจับเปี่ยวดามิวตะคุกคุกหายอารามิวเลยจงอัดตัดเลยด้วยก็ยุ่งใส่สิ่งเดียวไปบุลูกอัปปาเลยเอ็งเอาเยี่ยมารอนักกูก็วิ่งกว่านี่ตัวไม่สวยเลยเปี่ยนเลยส่งสีไปรออัตตาเก้ามุนสีไปเลยอยากรู้เรื่องงานใครเงี้ยเนี่ยประเดี
ตัวเนี่ยเอาตัวบาละเสียละไปด้วยมาแต่นี่ก็เลยตัดไปดิเสียยันเนี่ยเนี่ยไปดูสกุยยันเนี่ยไปดูพี่สิเองด้วยยี่เนี่ยไปดูพี่อาจจะไปดูทุกอย่างนี่กูมองหน้าเนี่ยไปดูสิ่งตัวก็พี่อาจจะได้ดูนี่กูมองหน้าเนี่ยไปดูพี่สิเองด้วยยี่มาเนาะกูก็อาจจะไหนส่งมาบาละกองส่งพี่บาละขยี้ตัวกี่ซะ เนื้อวิ่งกี่สายเยื่อวิ่งกี่ตัวกี่สายเลยจะไปบาร์เลยนั่งเงี้ยขี่ตัวปัสโบบีซาลงงานเนี่ยปัตตาไลชีดูสั่งยาบาร์นักกูก็นั่งเงี้ยขี่ตัวปัสโบลงงานบิลลูรูเลยไม่สวยชีดูสั่งยาเองปีกาละหางไม่สวยเลยเนี่ยนักกูก็มันต้องหาอุจุเล็กกันนี่ออกมาเอาเมียเอสเอ็มบีบีรอปัสโบบีซาลงงานนี่นั่งเงี้ยขี่ตัวพีบาขี่ตัวอะไรปีนขี่ตัวอะไรเนี่ยปัตตาไลชีดูสั่งยาลูกสั่งยาอาตาเก่าหมดที่ยาวสีตัวปัตตาพี่บาร์เลยก็มีฮะถ้าเ
ไม่สวยหรอกดีอะแต่ป่าด่าโดดมาโลยาหมู่ปิ้มหมู่ส่งยัดแต่อาคารไหนมามิมี่นี่เนี่ยโอ้เมียสวาพยายามมาเต้ายิงนักกว่าสูบีอ่ะโลยาก็ปิ้มหมู่สูดองส่งยัดตัวละตีตาทุจริตกันได้ยังไงเท่าไหร่ยาชีสีบาลเลยไหมครับเนี่ยดีป่าด่าโดดมาอาจูบีสีโตนี่ด่านี่เนี่ยแต่เนี่ยก็เลยด่าตามีดีอาจูบีบาลเลยปกติด่าตามีดีเนี่ยสัตว์ตัวเสือปองเดินเล่าตามอยู่เลยทุกอย่างที่มาสาดเดินเล่าส่งตามอยู่เลยอาจูบีบาลเลย ไม่สวยหรอกการสร้างเจนเนี่ยไม่สวยดิการก้องสีดิอาจูบีสีเนี่ยนับประการอ่ะเด็กคนนั้นเล็กคนนั้นกูคนนั้นพี่บาลเลยครับเนี่ยทุกทุกไม่สวยหรอกเนี่ยดีอ่ะประการอ่ะโดดด้วยมาอาจูบีสีตัวอายาวหาร้ออวายาวหนูเนาะอวายาวหนูอันนี้ยาวหนูทุกทุก
ตาหยองดูฮะบ่ตออะหยองนี่กูเมี้ยๆเวสินซอมยั่วเยปู่หมูอาตากาวหมูสิบาเลยแช่ไปตัวจาบ่เหมียนเนาะแช่รอบพอดูได้เสียหลูยกช้อจาบาเลยเหมียนเนาะโทดูไม่สวยโดนนี่เนี่ยขี้ตัวหลามูกฤษดาดิมาอ๋อเมียนจินนี่อศีเมียนจินนี่ยาสิซีไหนมาเลยกันได้ยะเยอะทอกกันนี่ยาสิซีไปอโจปี้ได้อะยะกะรอ เอาเมียนบีเทมโบสิเลยยักษ์ก็ไม่เอาซู้ๆยัดดิโอขยี้ทั่วดาမျိုးတွေဟာမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ကံကိုအားနေစီပြီးတော့အခက်အခဲလေးတွေကြုံရတတ်တဲ့အတွက်အနောက်ဖက်အရက်ကိုခยี้ထွက်တဲ့မိတ်ဆွေများကယူဆိုင်ပါထို့ပြင်တနင်္လာသာသမီတနင်္လာသာသမီတွေနဲ့တွဲဖက်လောက်တာမျိုးတွေဟာညံ့စီပါတယ်အရာရာကိုလှုပ်ဆောင်တဲ့အခါတနင်္လာရက်တွေကိုယူဆိုင်ပါဒီရက်အပတ်တာတော့ဒီမှာဆိုဆက်ချောက်ရဲ့ဆက်ခွန်ရက်န
ตัวอาซาซายาๆมิมิโรเยยางกงนี่เวกงนี่อะยางตั่วเสียบ่ลงอ่ะเมษวยโรเยยางกงนี่เวกงนี่มิมิเยซีสันสั่นกันนี่มาเนาะซียางกองเสียบิละลาบ่ป่วนล้านเสียอ่ะลงอ่ะมิมิเนเนี่ยเมษวาพะยามาเมษน่ะติดต่อยีดิหลุบาหลุบิได้อาคามาอะล่ะเมษน่ะติดต่อยีนี่โซซ่นบิได้อาคามิมิเนเนี่ยโลกวิดูโซบิรออะคาวเลเซ่ติดิยั่วโซไล่บายั่วโซบิได้อาคาอะไรเยจีลีเนี่ยตอกเพียนสุเพียนไล่บากาเมษวยโรเยเป่งเนี่ยละละติป่วนล้านเสียบิอาซาซายาละลาบา
ตัวเนี่ยมาเมลุชาบาเลยเขาเนี่ยทุกทุกแบบใบบ้าไม่สวยอย่างเราชอบเชื่อตรงนี้เนี่ยเด็ดเด็ดคนมาสัตว์เนี่ยมีเมียไหนมาเลยสวยเจ้าเสียก็เปลี่ยนแต่เนี่ยหน้าตาเราไม่สวยเลยที่เด็ดเด็ดอ่ะเราดูมาเวจีกันกองสิบีอาซาซาเยียอาเซมีบีรับเป็นเสียเจริญานี่เนี่ยสวยเนาะที่เด็ดเด็ดอ่ะเราดูมาพี่โลว่าไม่เจริญานั่นหรอกจุ๊บกันมีอะไรเสียเท่าไหร่แต่เนี่ยเราคนเดียวว่าจุ๊บกันมีอะไรเสียเท่าไหร่สังก้าชอบกบกบ่ะ สังก้าชอบกบกบีโร่ง่ายอะไรตัวมันหกง่ายตรงนั้นนี่ดีกว่ากูกระโดดลงนี่สั่งยังเลี้ยมาทุ่มทุ่มไปเลยค่ะมีเองสิใจลงงานด้วยอันนี้ตอนนี้ยานี่มาเต็มนี่สิอ่ะมวยหน้าตาดีทุ่มไปเลยสุดออกมาก็อาซาซาเยียเป็นเนี่ยแหละที่เป็นแล้วสิบีอาเซมีรามเอสุเรียจามุสยาก็เปลี่ยนเนี่ยตอนนี้หน้าตาเราไม่สวยเลยที่อ่ะบัดดาดด้วยมาเอาไม่มัวบ้างแต่เราผู้สาวไปเลยเจรนาเซนเจ้าเซตเอาได้ก็สานะจ้าวเดียวเนี่ยจีสุดเดียวมาเลยแกอะคุณ
ဒီအကြည့်နေရတယ်ခင်ဗျာဒီရအင်္ဂါသတိမိတွေအားလုံးအဆက်ဆက်ရရအစင်းပြီးအောင်မြင်ကြပါစေကြောင်းဆရာကဆုတောင်းပေးလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะထို့တူပဲအင်္ဂါသတိမိမိတ်ဆွေများဒီအပတ်တာအတော်အတွင်းမှာဆိုရင်တော့ဆရာကနှလုံး ငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်လို့ဆုံးဖြတ်ရခံနေတာမျိုးကိစ္စရတကူကူကိုဒါကိုလုပ်ရင်ကောင်းမလားဟိုဟာကိုလုပ်ရင်ကောင်းမလားဆိုပြီးတော့စဉ်းစားတွေးခေါ်ရတာအကြက်အတဲအခါအခဲလေးတွေပေါ်နေတယ်ဟိုဟာကိုလည်းလှုပ်ရှင်တယ်ဒါကိုလည်းလှုပ်ရှင်တယ်ဒါကိုပဲလုပ်ရင်ကောင်းဟိုဟာကိုပဲလုပ်ရင်ကောင်းဆိုပြီးမိတ်ဆွေတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာစိတ်ကူးတွေနှစ်ခွားဖြစ်နေတာမျိုးလေးတွေဆုံးဖ
ตัวเนี่ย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 เนี
ตัวเองมีอาจารย์สิริบุแล้วตัวจะจะเอาเทปออนไลน์ป่ะแต่แค่กูเอาเงินจริงเนี่ยดูได้เช่นนี้ ตุ้ยมีอาจารย์สิริบุแล้วตุ้ยจะเอาเทปออนไลน์ป่ะแต่แค่กูเอาเงินจริงเนี่ยดูได้เช่นนี้ยาสีสีมาอธิจารย์แบบเช่นนี้ไม่สวยเตะอปองเตะเตะเดียวไม่สวยห้องเดียวอธิเตะเดียวก็ยุ่งใส่ไปบุลูอับไปเลยไอ้ยาอยากกูตุ้ยหล่อนนี่แต่เดี๋ยวทุกท่านเองก็เรียดีอับไปได้ทุกท่านอ่ะตุ้ยมันหล่อมาเนี่ยต้องใช้มือหนีไปเนี่ยชีดูสั่งเงาลูกสั่งเงาเขาส่งพี่ไปเลยเจ้ามาเนี่ยปัตตาลายเนาะกางมูรามิวรีกางไก่ดามิวรีอ่ะพี่มีอาต
kau ni mati dua minit mana? Ayah ayah, kan kau muri, asim bi muri, ya si si mama hobi ni, kan kau muri, lulu lulu asim bi la si mama, ati jawab siapa ni kamera? Dah bi, amian ni betul dah liu, aneh mana? Pada ini saya ke si alima, pasal kau biar laga gaya apa ni dale, ingat, lalu jaja lulu sambul lulu apa ni? Tukar sini ni biar mama, ingat ini kisah, mita su kisah. Kayusai senjeng bila, kan ye aneh buku ya si zirah tu. Eno ye kisah ni mida su ye kisah ni maro, nenek ni nyamare. Pada zakat tenha ne betul sih, ten yuli lamuri. Ini mada aneh siwar ekamya. Nalu sih ani ne yaro. Abang udah mesuiri kayusai senjeng bila luar bale, luyong tada bale, lubang maya tada bale. Tadi aku kayusai senjeng bila luar bale. Pung sebisi apa usah ni, maya tada tu. Kayusai senjeng bila luar bale. Oi siam ini betul ye. Yang na wira, yang na suira sauda alung acupi bale. Dodo. Kuna masanya tapah tu ya kisah dia bawa. Ama kambi ramyuli ni, ama kan ramyuli ni, kau kambi dia kita nari. Kau saya ada dia tu. Dia sendiri bodoh. Kau saya seni ada di tapi bu engkau dah tu mimi suri luar bale. Dah biar nak kuga. Jiza hau, sedu hau, abang deh hau, mimi suri hau, hau ni alu niasi bale. Aduh tapi mimi suri luar ane jadi. Lunu ye kisah ni mah, tapi boleh lunu biarkan ya tadi. Bawa ini mah apa sih mimi ya, bawa ini ni jari mah mahu mah Yusuf dah apa sih. Tapi ingat mimi ya aneh cakap, lupa juga. Labi lor luka bokeh, jaykeh biasa udah dia tuah. Dongkeh amal roman sulit. Ayah ayah aku bayu masih ber. Cik dua sahaja, lusa naga bumi ada kau mesti ya siapa ni? Tapi jangan lu. Ayah ayah aku bayu sahaja ni benar. Lu kau cik cakap lu kau orang lama lembu ber. Sempian tu ikut lusa naga bumi ada kau mesti siapa ni? Alu, jaru, lengan kengan apa tadi? Yaru piao na yaru cuci ramu ni deh. Oh tapi apa mati jawab ni? Tapi aku piao cuci dia lalu kau pelak ramu ni deh. Macam si lupa aku. Longan yaru ni betul lah. Atau tuji, aji akeh ya. Pi apa mule? Longan yaru ni betul lah ya kama. Yaru tu longan tu deh. Atau tuji deh ya. Pi ni mule deh. Pi apa kan yaru ramu deh. Aneh ni cuma bi seni ya dapat. Tali gua loh. Oh sejam jawab ni. Cepat sahaja lusa nak bumbu kongsi pi balik ni. Oh atau tuji ni ya. โอ้พี่อาเป็นมูรีใครเป็นมูรีจังเซ็งก็เปลี่ยวมาชิมมาทว่าด่ากองทุนพี่บาลเองไหมทั่วดูลงเงาลงเดชานี่ดูดิไม่สวยไม่อันนี้เนี่ยโอ้มิมิยาป้าวเงี้ยดีด่าด่าแต่เนี่ยมาเปลี่ยวตุกองมาพี่แต่ว่ามาเปลี่ยวตุกองมาพี่สวยอะไรเปลี่ยวเนี่ยลูกสาวน้ำมิวป้าลูกลูกเอเซมาเปลี่ยวข้าแค่จงเนี่ยทารีกูรู้ข้าแค่จงเนี่ยนอร์ทคู่กูรู้เปลี่ยวช่วยเปลี่ยวเนี่ยลูกสาวน้ากับปู่มูอาตากองมูซีไหมได้จ้าโอ้ไอ้ยาอยากก
ตัวเนี่ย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 เนี
ကိုပိုင်လုပ်ငန်းနေအဆက်ဆက်ရရအကျိုးပေးအောင်မြင်တို့တက်စီနိုင်ပါတယ်တို့တော့ရက်တန့်နေတဲ့အလုပ်တွေရက်ဆဲနေတဲ့အလုပ်တွေကိုစတင်အောင်မြို့ထအသက်လေးတွေတို့ချက်လှုပ်ဆောင်ဆောင်ရွက်လိုက်တာကမိတ်ဆွေရဲ့ကံကိုအသာကောင်းမှုပြီးတော့အစဉ်ပြေစေနိုင်တာအတေးကြပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီရက်အပတ်တာအတော်အတွင်းမှာဆိုမိတ်ဆွေတို့အနေနဲ်ဟိုအသက်စတင်ရမှာစင်ကော်မှုတွေကိုမကြောက်ပါနဲ့ဆရာမ
ပထမအောင်နေလာမှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်စိန်ခေါ်မှုတွေကိုမကြောက်ပါနဲ့အဆင်မပြေမှုတွေပြီးရင်မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ကံဟာအဆင်ပြေမှုတွေရရှိလာမှာအတေအကြပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနော်ဒါအပြင်အိုးအိမ်ချမ်းမြေနေရာထိုင်နေတဲ့ပတ်သက်လာရင်အဲမကောင်းတဲ့အတိုက်အခိုက်အတက်ပညာလေးတွေကြုံရတတ်တဲ့အတွက်ကယူဆိုင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်အလုတ်ကန်ရှာဖွေနေသူအလုတ်သိစတဲ့လို့သူတွေလုပ်ငန်းရာလူ
apa nak usia ni ni dia pada ada mana lalu tarik wujud ini biar ya sih nama ni wujud ni pada yang suci siapa mama sih wahyu akhir ni dia asing bi awam lama tiga jam biar deh no wujud ni pada lalu sih no oh wujud ni pada lah alu besar ni asyik ada alu ya sih bosia jadi alih bilai mana no mimi ya alu cakap ni si bivangu pakai ku kerana apa kain biru kerana apa tapi alu cakap alu ya balik mana Oh, tuh biar mesuji lo dia pada adonan mah, wujud ni pada yang luteng ji kaya terbalik. Ti kansan nama itu, lucky draw kansan nama itu, tadi asasi dia ti lili bu kansan nama itu lili, pula silu balik. Aku be ada si pula, kan kau si balik. Aku tu pun ni aku mau nama ni, aku ni ya si terbalik. Nee wujud mesuji dia pada ni terjadi kah, mesuji ada dia, macam apa kau?
kunyi muri, asembi muri, yashi zira, ate yajabe, pibara kamiya. Lunga yashi yin bata laino, puza, ate chidu de puza ba, bo atade. Mimi chedo miyanudo dugo, a pejang to zaini dale. Yeye zida pumiola, asembi aumi bido, ho, tumiana ba ma doakima, kuga yeye zi pumiola, yashi aumi bido, puza ba di bola, dato, apata ba isha, pibara kamiya. Dabi, tami yiza re ni neyaro. Einam biu sisa lata, megala bilo nure meisu re ni ne. Einam biu sisa lata, megala tilo ya. Chitu lo sang tai mi. Nalwa pao ma diya su re dai. Lo sang lu kao ne no, megala ya la yulu ya le siya ke na no. Todu, nakuka tatami mi yadu di, tatami yashi zi nai ma re. Einam yi ne pata lai no, tiyao ne diyao tu unedu, einam yi ma. Pjata na li di, po atate. Midasu kei sa, eidu yi kei sa re ma. Einam ban ne pata lu chi. Miana shin sa yu, pjata na shu li, po atate. Einam ban ne pata la re ka ma. อาจารย์นายสงว่าเราเมียนาชิ้นสายมาสายงานกองสงว่าเมียนาชิ้นสายกูจะเจ๊เจ๊เลยพี่อาจารย์พี่ไอ้หน่อยมาเราเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยดูน้าเลี้ยมูลีดีอันนี้ไงด้วยแต่เดี๋ยวดูนักกูก็จะปูมูบีดอกยูไซบีบูดูว่าบาร์เลยไอ้หน่อยเนี่ยปัตตาลายนั่นเลยอ่ะค่ะแค่ลีดีเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวน้าเลี้ยมูลีดีด้วยอาจารย์อาทุกทีไม่สวยอ่ะบางทีเนี่ยเราสร้างเอาดามูลีดีจีเซรามูลีดีเจ้าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูเนี
ตาเนี่ยไม่สวยโดดดีอ่ะปัดตาอดด้วยมาอโจปี้สีเนี่ยหนีตาฤณีเนี่ยพุทธพุทธตะมีตัวมหาสนิทตาตะมีเนี่ยตัวพระเหล่ายังกันกองอาตาหมู่ฤยาสีสีในมาเลยตองสุสุยัดฤโกขยี้ถั่วตาหากันกองสีในมาเลยถ้าอะเปญอโจปี้ฤอย่างฤณีเนี่ยสวยเนาะแค่อย่างอวาอย่างอเส้งอย่างฤาไม่สวยโดดยังกันกองอาตากองหมู่สีในมาเลย อาจูบีอาตาสิโดนับอันนี้เนี่ยส่วนเนาะนี่กันนะลีกันนะทูดูคนนี้กันนะเนี่ยไม่สวยเลยกันกูอาตาก้าวมุ่งสีบาร์เลยอาจูบีอาตาก้าวมุ่งไปเนาะโอ้อาเซียนไปเอาเมียเสียงลุยามุ่งไปมุ่งสั่งยัดเด็กขาไรมาเมียสวามียามาแต่เมียฮีเอลีตะขวบกูรูดามีเนาะลุยามุ่งไปมุ่งสั่งยัดเอาเมียจีเนี่ยตัวเด็กเนี่ยยาสีสีมาอาทิตย์จะไปพิจารณาเนาะเชื่อไปเถอะจ้าบ้างเมียเนาะ ทูดูไม่สวยดูดีเอ็งอาตาไม่ดีดีอ่ะพัดดาวดูด้วยมาสูเส้นเชียงยามไม่เฉดดีอ่ะเนาะไม่สวยดูนี่นะดีแต่พัดดาวดูด้วยมาทูดูเพียงอาชีพต่างๆอายุดีกว่าขยี้ทว่าดามอยู่ดีอาเนี่ยเนี่ยสิบาร์เลยทูดูโอ้ไม่สวยดูนี่นะอ่ะปองเดนไม่สวยเขาเนี่ยปัตตาเย่ก็ยุ่งใส่เส้นเชียงไม่รู้ว่าบาร์เลยไม่สวยเขาปองเดนเขาเนี่ยต้องการปีอาตาบาร์เลยเอ็งวิ่งกิสาบาร์เลยกิสาลุงวิ่งกิสาอามีอาเนี่ยปัตตาเป็กกิสาเลยอาจูอาเ
ဖြစ်နေသူတွေပြဿနာတတ်နေသူတွေဒီကာလမှာကိုကိုယ်တိုင်ဦးစီးဦးဆောင်လုပ်ပြီးမဖြစ်ချင်းမှာနဲ့အခက်အခဲလေးတွေကြုံရတတ်ပါတယ်ဒါအပြင်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့မိတ်ဆွေတို့ဒီအပတ်တာအတော်တွေမှာဘယ်ယူဆိုင်စင်ကြံပြီးထားမှာတော့ဒီအပတ်တာအတော်တွေမှာအပန်းရောင်းတို့မိုးပြရောင်းတို့ကမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ကံကိုညှပ်စေပါတယ်အထူးသဖြင့်အင်္ဂါသတ္တမီမိတ်ဆွေတွေအထူးသဖြင့်ဟိုအမျိုးသမီးတွ
sahmi kau biar. Aduh, sengaja ni dia jago lor. Aduh, sini tadi tapi musang ame. Apa dah pihal? Dah pih. Aduh, mabe ane zido. Ni dah ni ne. Jasa beri dah demi ni bang sesatu lor dah mule dia. Ane nyer zibar. Dah pih dia apa dah ador dia masa saya ya. Aku mian zibiro. No, aduh busy ya. Mesu dia yang gong ni, wai gong ni, yang tua, yang tua si ya tua. Mimi ye. Yang gong ni, wai gong ni, si saya ni, longan saya, kisah ni, yang tua si gua tua. Latih mah. Tapi cakap aku kain biro, tapi cakap aku kain biro, ada awam biro, cakap sendiri dia ibu tidur yang lain baga, dah soalnya mesu tu ya, kombi sini pun ni dalam ni, biar lepung nampi asal saja ya, asal ni awam ni tuta, lazim ada jamai siapa dekamnya, no, siang ni nama beri macam ni, kongko tonya ni kongko tonya, lihat cakap, wah telegram macam ni, bayar nama cakap sendiri dalam ni, dekat dekat macam ni, satu, mimi yang naik mana, ingat tak mimi mesu ni, wujud kan kongsi biro, asal saja ya, asal ni awam ni tuta, lazim ada jamai siapa dekamnya, no, siang ni nama beri macam ni, kongko tonya ni kongko tonya, lihat cakap, wah telegram macam ni, bayar nama cakap sendiri dalam ni, dekat dekat macam ni, satu, mimi yang naik mana, ingat tak mimi mesu ni, wujud kan kongsi biro, asal saja ya, asal ni awam ni tuta, lazim ada jamai siapa dekamnya, no, siang ni nama beri macam ni, kongko tonya ni kongko tonya, lihat cakap, wah telegram macam ni, bayar nama cakap Cui bagai mana sahaja mah, sangat cakap kau lagi mah, sangat cakap kau lagi mah. Alamak, ngarang nanti mahu ngaya nanti juga kerawat tu, ngapin ya, kerawat tu. Tu biar kama, mimi ya si saya lomeng, eh, aduh mah, amian tadi ya mah, tembiro, amui lagi terai ni, amui lagi terai tembiro. Sudah marga, peni dan lari pun nanti bi, asa saya ya, asa bi awmi lama sudah jangus ya ka, lakamau ka, hoyen eh. Ingat ada mili alu, asa saya ya. Jangan asing jauh, saya tahu dah kesana jauh macam ni. Aku dah kalau, bodoh punya aku dah demi leh yau si lawan. Bodoh punya aku dah demi leh panas yau siapa juga jauh. Kau tu mana? Okay, bodoh punya aku dah demi leh anu asas saya ya. Asing bi awam ni jauh macam siaga sudah mana?
Dini nara nasa tunggu nih autobala. Saya ni ane biro. Sekolah yang negatif, bodoh pun yau datang ini je. Tepat tak? Kan sahaja kan cuma sahaja dua kotoran ini usia ka, kau jadi mah, siapa lagi kamyah? Bodoh pun yau datang ini je. Mesu itu ya, sekte mah. Ayah ayah aku sekte ka. Acha apa aku tu ini je. Dah makau ni siapa? Sudah mesu itu ya sekte mah. Ayah ayah aku. Aumi muda, jasa muda, asimbi muda, asimabi muda itu, uzwa soyan bukan ini je. Dah aku mampir silu. Mesu itu ni dia apa dah ada mah? Bodoh pun yau datang ini mesu ni ane ni. Dia apa dah aduh bema, oh jasa mudi, senyap mudi, asyik mabih mudi, miasa aduh dia ucap biro, oh awmi aw, asyik biro aw, tuh ikhlas sampai dah kumu kau mana, baru leh suruh, mesu itu dia apa dah aduh bema suruh, kau yang segar ane lah, ya ya asyik mabih piat ada, dah jangan lo mesu itu ni ni, bagu mah kayu masai ni bener, oh belum biar mana, asuh itu tuh mana bener, oh kau nara, cakap mimi kau mimi confidence aw, oh dari ulo ino asyik biro mabeh, awmi mabeh suruh aduh dia, miasa aduh biro lo sampai bu, luar jauh siaga apa, jambu biasa luar ni kami ah no, dah jom lu bodoh yau, dah mimi suri ni, di depan ada dua mah, oh, ayah ayah suri yang Thailand ni dah muda, cedu sanya, lu sana ka, kau mau siapa deh, tu ya tuh, balung aku sasa bodoh yau, dah mimi dia apa dah ada dua mah, asama, semua lumo, seban lupa, piada deh, mimi apa yang kakek jadi si kamu, oh, asapa ini apa deh, asam tamaro, ayah ayah asam bi awmi tu dah biro, asam bi lama guru siaga, ye ye ji biaya balik, dah jom lu bodoh yau, dah mimi suri ni, dia apa dah ada dua mah suri. Bapa mah, soyan cawu mana iwan eh, asama akak kepih tu nyale, no, oh, dong tay tay cakai cakai sura segulo, si tu sanggah yang luar eh, macam ni sura, mesu ya, segi aja lalu eh, oh, ada lalu dia mesu ni dahulu berpisah senjir bego luar apa ni kau ni, dah biar nak kuni ni, boleh fuyau dah demi mesu ni ni, oh, dia pada ador dia mah, lomeng uai sami, lasi ni ama, lasi alam mah, lusian zai. Oh, lagi alangkah ni biar tua, yang tua jenis sedih. Ah, lagi ni agan ni biro, oh, alang usang biro, tua biar jenis sedih. Oh, mimi lagi ni ama mabih ama cuci, sih mabih ama cuci, pih ni ada barai. Tuh dua, oh, mesu itu ni nanti lagi ni agan ni biro, ngapai aku tua hamil esu biro, yang tua biar jenis sedih. Jangan mian suap pih ni ada barai kamyah. Dah biar nak usia ni nanti baru yau dah mimi mesu dia dia pada ada mac jam ayat ni pada lari kama. Lihat pada deh jamaah ini, asal ini pada kami, uang bayi ini pada kami, atas syukur kami, mohon apa nak asal sih alih ini, piada deh aduh, mesuruh ni nih, lihat pada kami uli deh, uang biar uang show, ada ayah alih deh, kau saya seni biar, lu apa dek mian, tu biar dia pada aduh deh, mesuruh ni nih, alu kain ini pada lari kama, longan kain ini pada ini, longan biar ngah suya, aju biar deh. Tanya mah biang tu kau mah biasa suri ada. Longan kau ingat biang suri longsau namiu longan yang harus dua namiu ini cuma ada. Toto dari sama, mesu itu hati apa dah ada mah. Kupai longan ni, atas sahaja tuhce longsau ni alam di, muijit longan tu yang nak kene jeni longsau ni alam di malok. Tadi tak senjir bu, lu acam ni sahaja longsau ni, ane silu ni suri acam siaga tiaw. Talau biasa biasa kau mah. Dah jang longan tu yang nak jekane yang nak wong ni jeni susau longsau. Atau kumpau, ekdom kumpau, lusa nama ni ni, ni apa ni kau ni? Dah jauh, tengok sini ada apa yang saya. Oh, encik mimi, atangin ni, atangin apa daya? Ayau na wera, ayau na cuya, aju mabih bau. Biro tu dah bahu, muiji amakan kisari. Lama biu lo, po makau no apa dah sini? Dah jauh tu dah bahu, mang muiji kisari, lama ni jengane amakan kisari. Tu dah bahu mah. Kunem, masa ini amakan lama tu biar dari amakan biar lalu dari muka, muisi biar dari dari malu tu mau, aduh tapi tu muda baru amakan lama, kau mah kau ni kan dia, mah kau mana ane lazim hari, tu biar china cawu kau ni mato baru, nyai nyai lakukan amuli di china cawu ni amuli di nyai siapa ni, lengan alu cahni tu ni ni, lasi ni mah mimi ni ni, lengan alu cahni tu ni ni solusi no, muisi hau abang tu hau mimi terada ayuh ngerdo muisi abang tu ni ya aku ni ni alu yasi si nai mah ni, jadi lengan kau ni biang ni alu sah lu kau mah deh kamiya, tu tu. Lengan, cene, lengan sama ada ni, lengan tu yadu tu ni, abby ansai ni dia pola ada, aduh tapi, lengan tu yadu tu ni dia, cawca ramu ni dia, tapi lelun biawa ramu ni dia caw, mimi lasi ni ama, alam ma, segera seni ramu ni dia, nengel ni, cuma ada barai kami, dah abby, oh, macam macam ni, kiri dua kisah ni, cuma ada barai, ada kaum musibah barai. Dah biar nak kuni ni, ada yang lagi TT pernah di online social media ni pada tadi, cedul lo sahaja, kau tu kalah pide. Longan ni pada lo, palo lo, bahagai gai, asyik mabih akak akak, jom ni ada mesu ni. Mimi ya, tadah mimi, enam paye, dah uti yau ye, ami kan sedih yau lai bo. Ani yang yau yau ni ha, banyak sebido ami biau ni ni lo lai ba. Akak akak pide ni dah mesu ni ubi awal ni. Yau yau nama yau sedih, sajau ni ni pide, mui ni ni pide, kau ubi pide, oh yau nama yau ni lo lai ba. Tapi so ni TT tadah ji, mimi ya usah mudi, oh.
Mimi ikut orang yang usang mulu di apa dah hanya ni dia. Tapi dia aku amikan uzi usang lakukan lagi. Sedih tak boleh sama lagi. Macam tu yang kah. Ayah ayah asin bi awam itu dah lama. Adi jawab sih dek mian. Oh, tuh bi. Macam tu dia apa dah ada dua masuk lucu ni. Oh, ayah ayah aku kau orang uzi usang lakukan mian. Wujud ni betul amakan lakukan mian uli ni. Nyer sih dia sulah urus siaga terlalu biasa lupa ni mian. Siapa dia jawab jitu dia mian. Oh, naku kan macam tu dia apa dah ada dua mah. Oh. Baji babu beri beri sahaja dia usang asuhan kah ayah di tu kuma anu pinya ane pada dalam yuli ni maro anu pinya ada lusang luar mesuide ni ni ada si lusang yang lusang yang agak sungguh ada tu siapa dek mian no dah bi nengah jaga itu alungan ni pasu visa alungan ni si lusang yang lusang yang agak sungguh siapa ni yang alungan tu dah naik mari pinya ini pada lu mimi anu pinya baji babu mimi kubain tami aku ati pinya bahu tu dah mian pada lari kah mah tempo jauh sungguh ya si si naik mari piba kiri dua yang ramu ni deh cedu sanggah lalu sanggih kau mari ina view si rapas ku lengan ni lalu dari biza de luji lukau ni nai time si satu ikhor ramu ni deh nyambi nyabu si dia tempi suin suin hari apo esii atenya apo esu apo ni nai time uzi lalu sanggah ramu ni deh ada kau mau bido tiaw si barai kah mian dah bi naru ni nai mimi ye petansa pokok sa mimi ku sanggah tu sanggah tu deh ha Miasa aku ni yasim, solusinya kan kan dia yang terukkan dia, kuga nenek li yang kan jual lagi dia, amia haji terukur dia yasim zinai dia, dah jom lu, oh, mesu itu ni bahasa dia, mida kemarin si pihon pota hari dia, mami mabia, lu sampai lu jangan siaga terlalu, biasa lu balik amia, mimi, ane ni, macam apa ni, eh macam apa, payah sih, gua suai macam itu, pungji yang tangga gua suai macam itu, no, alu dana tak kuku gua suai macam, eh macam itu macam apa, dah jom, mesu itu, tikan sana itu kan, ayah. Ada kau mesti dia tu, lengan ini jadi lengan sengal itu, sengal lalu sengal mula ya, aju pe ada kau mesti yang siapa ni kamyah, biar aku, mimi tak, oh, ada yang jadi tu mula ni, mimi tak ada jadi tu mula ni, aku ni biar si yang pe sengal, kau sengal siapa ni kamyah, no, biar, aku ni ada hari ayah ni dia luaran mula, auto luaran mula, payah jangan mata kuku letak wen luaran mula, ting mata kuku wen luaran mula, sunjian ni, dia mula kisah ni mah, cedok sengal luaran mula, mimi tak ada jadi siapa mah aku, wen jadi luaran mula ni. Tema yang ni, atau mian ni, luaran mian ni, aju bebar ni. Dah biar nak kuka dia, apa dah ada dua macam esok ni ni. Yang ni esok ini malu, taman tak bobi tadi tayang luar bar ni. Esok ini apa dah lari kah mah? Esok ini dah ikan ha, baru kuyau dah tapi ni niam bar ni. Jadi puzari bota bar ni, tuh biar tapi izari tuh ni tuh dia ni dia. Nak kuka apa ke budo amari ku, tuh ni. Biro, biar sahing biro, biar tanah sudah biro. Asal tu biar ramai ni dia cuma ada dia dua. Tapi izari ni ni dia ni dia tu ni tu. Nahalai mesti cina sisa yang ramai asal. Lu abi biro, ho asu account asu ga ada pasal dini dia dua. Tadi dah sini cina no, lu abi ada kamera. Dah bi, sepi si ni, wen ada barai. Pong ada wen ada barai. Ka pong sepi si asal saya ya ada wen biro. Mimi lojen ramai ni dia sih ada barai. Nego ga ini ye kaisa, mida su ye kaisa, amu ye kaisa, amu kaisa pion ni tu dia. Di kalau macam cedu sahaja yang ada kau mobil, kau bakal kandi ayah tawapan dia sih ni dia dua. Enau ini masuk ini, wekuan itu mesuhi dia, nanti mudah ini itu mesuhi dia. Tuh unat udiau ni dia sesa ni nain time mana tu ya tu. Aci aje luji luwan tu udiau ya aku ni gula ya hidup biro. Lusang pihon ye asembi awi ada kau mobil tiap sini mana. Ateh lady titi pernah di online social media ni pada dari tiga sanari no. Satu longan ni, sewa longan ni, sanksi sesa satu gol longan ni. Baju baru asal si dia longan ni, satu ayi longan ni, sewa longan ni, tanto teh cawunya, yerana asal si dia longan ni, asal saja ya, cedok sahaja pak. Negu kah, tak demi yasih dia, mesui dia, tak demi yasih, si naik mana kamyah, dah jauh asal saja ya, cedok sahaja pak. Pada ini saya kisah baju baru, tenan ni, pada sekali cedok sahaja pak. Nengahnya ke itu ane pada dari, aju bi awmin si naik mana, dodo, tapio pakai, tu depan amakan kisah ni, tu depan aku. Kau kan yang kisah ini malu, tadi jasin jenya luar bahaya kami ano. Dah bin yadu abby aisyah yang taikai ni di cuma terdekat dua kisah bima. Yadu longan tu ni yang makau ni taikai agensi ni asyiknya ni yang taikai kisah terdekat dua kisah sini bima. Amakana makau mahu aisyah ada bahaya siapa biasa malu no. Dah bin mungkinnya betul lah. Kan kau ni suvi oleh longan yang jangan aitung paman malu sanggul luar jangsi agak terlalu biasa luar. Di depan ada tu mampu tu dah demi jauh dah demi ni ni. Aju bido ayah. Anak susu ia dek, kau itu ada mula. Anak susu ia dek mah, saat ni lusa nak mula, mesu mula kan, kau mahu sahaja nilai siapa le? Tobian, asyik yang, ada yang, apa yang dia mesu mula kan? Tuan si dia tu tu yang ni memang apa nak? Wujud sahaja lusa mula, kau tu apa nak? Dah bian seni ada mula, yang ada mula ni tuan pan lusa nak mula dia, kan? Ada tawam mula, kan? Ia ya tawam mula, ya si zina mula. Aju bido kena akhir ni ni, tunggu kena,
ชาวบ้านนี่ฮะไม่สวยเลยแกงกูอาตากองหมดตัวเด่นสีบาลเลยก็มีอ่ะเนาะอาทุกทีเนี่ยตองแบบสู้ๆยัดเดียวขยี้ถอดตาเนี่ยมาเลยถ้าเป็นไม่สวยเลยเนี่ยดีไปตาดูเรามาตันเองก็หนุ่ยตาตาไม่ตันเองก็ตาตาไม่เนี่ยตัวพันลูกดามอยู่เลยเนี่ยไม่สวยเลยแกงกูเที่ยงก็จังจ้าสีละอาทิตย์จะไปพี่เลยอาจจะไม่พี่สีตัวอายาวนี่เนี่ยสู้ๆเช่นเนาะอาตายาวนู่ อาวายาวนู่ที่ยาวนี่อ่ะเนี่ยมาเลยลู่เวน่ามาเข้ามาอู้ช่วยเวน่ามาเข้ามาอู้งูจีภาษาธรรมะเปล่ามาอย่างเดียบานี่อาม่าขันกิสาลีนี่ไปยุ่งใส่เส้นยันไปบุลู่อาบานี่สุดเลยจังเสียก็ทะเลาะเพื่อจะลู่บานี่ไม่สวยดีที่ไปด่าโดนมามิดด่าตัวกูมิดด่าปู่เราเลยกูมีมีอันลูกบ้ามีมีอย่างสาวชาวตัวกูมันมีอันตัวกูประทันเสร็จกูมิดด่าอยู่ปู่เราอยู่ดีอ่ะไม่สวยเลยแกงกูเส้นไปไหนมาเลยลู่ยามุ่งพิมพ์ใจมาเส้นไปเอาเงินเสียด้วย มิมิอันนี้เนี่ยนิสัยอ่ะมิมิอ่ะเองด้วยมันมีด้าสุดด้วยลงงานด้วยมันนิสัยอ่ะยกกระสุนนั่นเมียนจีกูเนี่ยด่าบูบีดอไอ้ยองลิบิวเนี่ยด่าเลยต้องเจนต้องการแต่ในกูต้องเจนต้องการเนี่ยส่วนเนี่ยด่าบูบีดอรู้ยาวกูสิบดังเลยปะอ่ะสิบปีเอาเมียนบีดอตัวแต่ลาสิมาดีจะไม่ใช่ปะเลยก็มีอ่ะเนาะไปดิไม่ใช่เสียงไงนะมาคงกูต้องยันนี่กูต้องยันลิทิชาวไปบ้ามาสัตว์เซเว่นไนซ์ซีโร่ทูไนซ์ซีโร่โฟร์วันสิบหกอัตเทลิกรามมาไม
apa dah doa mah pilu awamnya jadi ani ni soin lo cuy bagaimana macam siapa mah san san lo san cakap kau teba sedi cakap kau teb tebi dia kama ngarau na tumahu ngayaran tumahu ngarau la tumahu ngapa tayu alihu ngapa atau kenal itu kuku mesui doa ni na kerolu thulai mah thobi dia kama mimi ya lengan kaya eh adui mah amir dan dia mah ten amui dai dai cuy mido sudah mah asasa ya asim abi mule ha Lalawari pun lambi asimbi lama sulit jangsi agak terlalu biasa lupa lekamnya jisu demale. Bodoh pun yau tadi milih alu. Jangan asing jauh zaitau dengan kesan naja bazi jangsi agak sudah ini. Aku dah karo. Jasa abri tadi milih leh jauh si lawabi. Jasa abri tadi milih bahasa aku sebiji aja mau jisu demale lekamnya. Ke? Jasa abri tadi milih alu. Asas aja ya asimbi awmi jauh bazi jangsi agak usah semua kau tau mienak pula apa le. Siaru nalar nasi tau kuning. Aduh bala. Selain selain ini, sekolah ini ada dapat apa sih bodoh? Jasa beri tadami mesui ni aye, kasar kan cuma khusus yang usia agak usah hajar bila, kemian no. Jasa beri tadami mesui tu ya sejema. Ayah aku sejema, alu alu dua dah ribu ni ramu, ni ni ya sej macam lima ribu ni ramu ni, alu alu ni sej ni, ame ya sej dah macam dua dah tuan ni ramu ni jom dia balik. Bila tu ni pada lu, apa undi ni pada lu, acau miu miu kisah dia jauh. Sejema, akhir macam mati macam. Sekema, sekali macam dua sah, tuan itu segi, pihon ni, dah dia dua, ayah aku, shopping aku, dua apa lah kamiya. Tapi, jangan abis dah bini mesui macam mana ini pada lari ka. Nalum ni pada tu ayah ini, mawar miu panah miu atas semua mawar miu atas semua jalan miu ini pihon ada pada. Dari ini aku gayu saya bini aku, dua apa lah. Atuh tu pihon, asal tau ni pada dalam miu ini, ho, so nalu ko, nalum ni pada dalam miu ini, aneh sih dia dua di depan ada dua demi atuh gayu saya senyum dia, dua apa lah. Tapi, mungkin apa dah lain, mesti lu ni ne. Lengah, mungkin ayah uzi uzang lupa. Mungkin apa dah lain, si tu sama lupa. Lupa lau asim dia buang lawa lagi ni. Toto, mungkin apa dah ini, apa undi kisah lili jauh, pada ini kisah lili jauh, ini ini kisah lumu ini kisah awa awa lili jauh lo, aku ngajar lili nyaya dapat le. Atuh tapi, ini kisah, mida su kisah, ini ini kisah lumu ini kisah awa awa lili ne apa dah ini, mungkin apa dah ini, aku ngajar nyabi mimi mimi orang thasa lu macam la dah dah lo, dijawab le kau ni. Tu ya tuan, jasa beri tadi mesti punya. Mungkin apa dah ini? Ayah aku, ayah aku usi usang lupa. Asyik mabih mulai ha. Senjata aku biang le tuan mah. Ati jawab sih dia tuan. Ayah aku tungsain tuh ibu mili. Cik tu lusang sangat ini. Aku mungkin ada dua tes ini. Yasih labi lo. Asyik bila sih mah. Ati jawab sih balik kau ya. Dah biar mesti tu dia apa dah doa mah. Alu aku ingat apa dah ini lo. Kuha lupa itu lah. Sejak ini cara ramu kuya lupa. Kuya lupa. Kau lupa lah. Ame ya habis ni cara ramu ini. Cuma ada deh. Tuh tu be. Lengah ya dunia betalai, kuga lo betul aku ku, niapa bijen ati mah bijen, makan ya bu lo sekema, aneng eh, ang eh sedi, sed terbata, tungsai sedi, pihon ni dah dia dua, dah ku sedi macam apa, cedu sange lo sange, asimbi awmi naik balik, dah jauh, mimi ni nih, mimi ku ati mah piu bijen makan ya ramu, ku lo betul aku ku, tamu tam makan ya dah dia apa dah sura aro, ati macam apa, pihon ada kamera, tu ya tuan, lengah te, alu te, sani tu dia, alu te, yasih zinai balik, jaru lengah kaya ngah, piang suh ni betalai lo. Jadi, lengan piang mood aku, lesi elok mah pobi do mian mian aw, lesi elok mah pobi do timi atah jaw, jua lusa mian tu apa dah pi balik dua, abiang suh abiang leli di mana, ati angol leli pi ada dia dua di depan mah, ama saya dah kau so pi balik. Jadi lengan kaya ni betul, jadi tu mah piobi do, madua lah juli,
Tadian tua biro, tadian madua lah tu diri. Jom ada dek apa dah, siapa dek aduan. Di depan dah tu, apa yang suci dek kisah malu ke Yusai ko. Oh, siapa ni? Jauh nama ni, buaya nama ni, acuh bi bahre. Kau bayar lusa dek, lusa orang luar, mesui dek aro. Cikgu sanya lusa orang kau mahre. Dah bi, kau bayar lengan ni, satu lengan ni acuh bi bahre. Ni kau malu mahre ni apa tapi bangsa luar nama ni dek. Sui muda aje ni apa tapi satu luar nama ni dek acuh bi bahre. Sejauh mana sekarang boleh ada yang tungsan dua buah ni, tungsan takkan tangan luar. Alang selalu dah luar, mesui ya kah, tuda kau mau lawa lah. Tuda, mimi malu tu, mabih di tu, masa dek di tu kisah dek guru. เราเองก็ไม่รู้เองก็สูบีด้วยข้อเส้นสัตว์ตรงใช่ไงแม่สาวโอ้พี่เจ้าพี่สูบีอันนี้สูบสัตว์เนี่ยตรงไหนบ้างมาเที่ยวมาหล่อเอาเมียมุ่งดียาสีไปใส่สีแม่ปัตตาพี่บาร์เลยเมียมุ่งจีเนี่ยปัตตาลายแล้วลงทารีมุ่งจีดียาสียาสีเดียมุ่งจีดีกูต้องสูไรบ้างเชิดดูสามยาเล่าสามไรบ้างแต่ส่วนเอาเมียเจ้าเนี่ยดูแต่เชิดดียาสีบีเส้นบีลามาบ้างซาตากงลงเงี้ยเนี่ยสัตว์ลงเงี้ยเนี่ยจูบีบาร์เลยสันสีเสียสัตว์เสียสีลงเงี้ยเนี่
ne ku lai yin asat sa ya ya jam ma yin ne patan yu pye lai de lo kaung la si ma a te cha be phit de tho tu ni go maung ma mi ta su mi kin pha kin ni ye a thau pan a ku ni le de ya shi tat de la kaung lo ne tai mien sat tu ni no lou saung la le de ha kan ye a ta kaung mu mu go ya shi tat pi lo a khwin lan kaung ni po la ya tat ba de kham ya tho pyin sat twe yin long gan ni a jo pe ba de ho sat twe yin long gan ni asat shi ya ya le no ho se wa long gan ni ဟုတ်စာရေးကလေးရာကွန်ပျူတာမိတ်တူအစရှိတဲ့လုပ်ငန်းတွေဆက်ပစ္စည်းလုပ်ငန်းတွေအဆက်ဆက်ရရရှိလို့ဆောင်ရလုပ်ဆောင်ရအကျိုးပေးပါတယ်တို့တော့ဒီတစ်ပတ်တာတော့ဒီမှာမိတ်ဆွေတို့ကယူဆရမှာတော့ဘာသာရေးလုပ်ငန်းတွေညံ့ပါတယ်အနုပညာလုပ်ငန်းတွေညံ့ပါတယ်ရေထွက်ကုန်တွေအယောင်းဝယ်လုပ်ငန်းတွေအလှပရေးရာအယောင်းဝယ်ကိစ္စတွေမှာတတိထားပြုဆောင်ရလုပ်ဆောင်ရလိုအပ်ပါတယ်လူယုံမလွယ်
bare, duyo melue bare, apaun te, toka, seitoka, piya ada bare. Dahmi mesu lo di daba ada dua dua ma. Allah bayi yari anu piya longan lo saune tuwe, asu aka aji ti ne patah de mesu ide. Mimi wada na bado longan ima. Di kalama, topo piya ta lo saun si tuya, ane si bare. Bata saka te nane patah lari akama. Oh, mimi seitai maja piya ada bare. Piya ini patah lari lo. Ayo susah ibu ane da bare. Dajau, lengan kan yang alat deh sah dan lusuh lengan mesuji. Anu pinjam baju baru, beri beri sanjang asasi deh lengan. Anu pinjam lengan ini dapat lah, no. Neneli kan ia ane mudi, jauh lebih mudi jumpa dapat. Todo, bangun je, mesuji, abang deh ini ya. Mahu mahat jauh lebih tadi ni deh, jauzo tadi aduah. Dari ni buku usai ni bu, malu ajaus ia agak terlalu ajaib berubah deh. Malu apa ni? Kayu dua kayu sari mah. Ache anggo ajaib ajaib jadah nari deh, bawa dapat. Kayu usai senja beri luar dapat. Asih ema. Lungai ini sih mah, mimi cedok mian luda tu bu, pun biar lu kami yasih zinai barek kami. Toto, tapi izah ini ni aro, dia ni dia u ni u, ha, wekwan ni tu dia pian lesung si aram yuri yasih da barek. Asih ini apa dah lu cie, ini nampi ujian sesa lata cie, taimen ni nora ni dia. Asih ini mah, tapi izah ini ni, tali ni boleh, tadi tapi umu sanggup bu, luar bi biasa lain bu, aku mahuk aku tengok jangan mule ni, biasa mule ni, jangan ada dia aduan, sisa jen lata jen ini nampu jen ni boleh, di kalah ham, mampu lop dia, akang so, matai mende dia, akang so apa tak siapa nak kamera, ini nampu ini malo, ini nampu ye, tu tu caca aku bunyi ni, atau oban ni, jenah mule, jahsi da barai, ini nampu ni apa dalu, mui longan ni jengan ni mui lada barai, alau ni apa dalu mui ni, longan ni jengan ni mui lada barai. Jasa berita tu mimi suami dia dapat dah dua dua macam. Mujin apa tanya? Mimi ini nampak ni ni no time ni lu sahun nama web sih. Mimi kura cedu sahun lu sahun nama web sih. Kau mau ada video asyik ni nanya suri jangan siapa biar lu bade. Toto, amu pun ni tu le. Amu kaisa, asyik nak kaisa pun ni tu le bu. Wenyau makuni bebo lo lu apa le? Dah lihat siapa tadi tasin je sahun lu sahun lu ajang siapa terlalu biar jah bayar sih kau. Abang yang sudah mesu ya ganggu di luar kisah itu kunci lagi ya kamera tengok jangan dapat. Nengah jangan kayu tuan yang betul dale. Pas bo visa longan yang betul dale. Biba biran kayu tuan kisah mula ini yang betul lalu sih no. Malu apa ni? Ati yang orang jangan lili ya kah kah lili jom ada jom le tadi bi terlalu biar jah luar le. Niat angin kisah O A Xiaomi. Niat angin yang betul dale mula ini. Jadi longan kaya yang betul ini. Sekarang yang esok ini biar ada dale. Tadi kisah yang betul lu seni ni lili.
ပြီးတော့ဘာဆက်ကနေဖယားဖယားလက်ကကာယကာယမဖြစ်ဘူးလေဒီတစ်ပတ်ဒါတော်တွေမှာသတိထားပြီးဦးဆောင်ရရလို့အပ်ပါတယ်ဒါအပြင်မိတ်ဆွေတို့ဒီအပတ်ဒါတော်တွေမှာ မိမိရဲ့ယုံကြည်မှုမိမိရဲ့အယုံကြည်ကိုအသုံးချပြီးလူလိန်ခံရတတ်တဲ့အတွက်ယုံကြည်သူတွေမိတ်ဆွေရင်းနေနဲ့မျက်နှာပြရတတ်တဲ့အတွက်တတိထားပြုစင်ကြံရလို့အပ်ပါတယ်ဒီအပတ်တာအတော်တွင်မှာဟောဒီအပတ်တာအတော်တွင်မှာမိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့အကျိုးပေးအားတာကောင်းမှုစေတာကတော့အရှိတောင်တောင်ရက်တွေကိုခရီးထွက်တာမျိုးမြောက်ဆူဆူရက်တွေကိုခရီးထွက်တာမျိုးတွေဟာကံကောင်းပြီးအားတာစေပါတယ်အကျိုးပေးစေတဲ့နေသားအနေ
yang ni ha, si tu sahaja, lu sahaja. Karena ya ya, tahu bani dia soa, ya si si mah, ati jawab sih deh. Dah bini nak kau ni ni, mesu itu ni ni. Aju bikan kau si tu, kena aku yari ni ni. Tekan ni, tongan ni, sahkan ni ha, mesu itu ya kau tu dah kau mau ada simpi ni mana. Tu tu, alang zaman ni pada damu liri mah, luar tak bobi, pium sahaja damu liri. Ane si dia tu, itu pahamau. Mau minta orang tanah piaya lu sah damu liri, ni si barek kami ha. Nak kau ni ni ya. กงวินเนี่ยกูพิจารณาพิมพ์กันมาเนี่ยวิชีรังวิงอะไรมาตัดที่จ้าสิ่งเนี่ยพิมพ์สั่งไปอย่างลูกอาจารย์เสียกันทั้งเราพิจารณาลูกอะไรกันเนี่ยนั่นคือเนี่ยไม่สุดดีอ่ะป่ะด่าดอดเวมาสุดเนาะไม่สุดดีอ่ะดีอ่ะป่ะด่าดอดเวมาอันนั้นต้องอย่าดีกูขยี้ตัวดามิวรีเนี่ยมาเลยพอจะพูดตามมีเรื่องเนี่ยตัวเพื่อนสัตว์ลูกดามิวรีเนี่ยมีจ้าซาบรีจ้าซาบรีเอเชียนตัวเพื่อนสั่งยาดามิวรีเนี่ยกันเหี้ยอันเนี่ยมึงกูยาชีสิ่งเ
ไม่สวยลงนี่เนี่ยกยุไซเซียนเจียนไปย่าไม่ยาวนี่เนี่ยอันนั้นยาวทุดูอันนี้ยาวนี่ดีกว่าเซียนเจียนไปบ้างมิมิเอ็งด้วยมาที่อสูรดีท่านน่ะอสูรห้องนี่ดีชิ่งส่งเบี้ยไปบุลูกอับปะเลยครับเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยลูกยามุอายุจีเดลงงานนี่กูพิมพ์มือสองยุทธเดชข่ามิวดีใจมิมิเนี่ยเอ็งข้ามาทว่ามิมา ดาบีอาซาซาเยียเอาเมียนซีบีดอมิมิเยียยังคงในเวกงในยังตัวเวทัวร์ซีบียังเทสซีบัวด้วยมิมิเยียคงมีซีเรียยังตัวซีบัวด้วยโซลูชันดอมิมิเยียเนี่ยมิมิเอ็งมาฮัลโหลอะต้องพิมพ์นี่ดอแล้วนี่สุดต้องมาฮัลโหลแล้วคู่เวลุสยามรู้ยันเนี่ยประมาณร้อยคนเลยแต่ลิซี่เนี่ยมิมิเยียยังคงในเวกงในมิมิเยียคงมีซีเรียในหูใช้โบกที่ด้วยบีดอยังไรบ้างแต่ส่วนนี้เนาะมิมิเยียคงมีซีเรียยังเวียยังตัวยังทวีลาลาบ้าเพื่อนลาซีบ้าไหมจ้าพี่อ่ะมิมิ
kare mai song ka ba no so lo asat sa ya ya asin bi bi lap pwin si ya twa ye ya a ni ne so yin no jwe pagan mya ti chat de ma san 6 ko kou lai ba san 6 ko kou lai bi de a kha ma mimi a ni ne 900 dan to ma 9000 dan le tu ya ko galo lo thu ba thu pi lo mimi ye ain twin mi da su zei san long gan a twin ye a myet tan ne ya le ma ten pi lo a mwe nan da le ta dai twin pi lo su taung lai ba pait ni ne lat di pwin lan bi asat sa ya ya asin bi la ma a te cha ba phit de so le a chaung sia ka pyo yin ne jasa berita demi dia alu jalan asing jauh saya tahu dengan zaman jawa sih kamyah aku dah karo tahu jasa demi dia leh yosi lawabi tahu jari aku dulu ajar umiun ni tahu jari bahan siapa mami jawa aku ajar ni dari aku pegaji ni aku sudah siapa mami jawa aku siapa jawa aku siapa bodoh dan siapa ni lucu cowok jawa sih kamyah tahu jasa demi dia saya lawai saya ni ani sakui ani apa mah tahu jasa demi mesui lu ya saya mah ไม่สวยเลยสิเจ้ามาขยี้ตัวจริงสิไม่สวยเลยสิเจ้ามาลักษณะยากันนี่พี่รอขยี้ตัวจริงสิดิเมียสวาผิดนี่ดิอย่าวิ่งขยี้ตัวอ่ะมันละยังนี่ขยี้ตัวอ่ะมันละเอาไว้แต่เนี่ยกูถอยอ่ะมันละตัวอ่ะมันละสุดที่สิกูเนี่ยมีสิ่งเนี่ยมีเลยไม่สวยเลยมาผิดดีนี่บาร์เลยครับเนี่ยเนาะทุกทุกเว้ยโอ้ตั้งใจตาตาไม่ตัวเมียเมียหาไม่สวยเลยค่ะที่อัปปะจ้าดอดเรามาลักษณะยากันขยี้ตัวลามุกยากุขยี้อาจารย์มีมือเนี่ยลักษณะยากันนี่พี่เอ
nalaunya pada damu lili. Atu bayu saya pak. Atas juga damu lili, mohon damu lili. Pia dapat le. Tuhbi, atas juga damu, mohon damu lili. Sing, oh, nalaunya pada damu lili. No, siapa awak nana damu lili? Apa niaya dapat? Tuhbi, yadi lita aku biang kala lili. Apa dia tuah? Taman tak atas juga ada mesunya, si ada mesunya. Kayu saya senjamiya, lu apa le kamyah? Tuhbi, tau jadi ada mesunya. Dia apa dah doa doa mesunya? No, mesunya ni ne. Dia apa dah doa doa mah? Mujina pada lah ya kama. So yang siapa? เนี่ยจ๋าตัวนั้นเสียละชิอันนี้ถ้าได้ซวยเสียนี่จ๋าตัวนั้นเสียบามาไม่ใช่หูดีแต่ตะหลาวูเนี่ยดีเนี่ยถ้าดอซวยเนี่ยจ๋าตัวนั้นเสียบามาไม่ใช่ได้ด้วยอายาๆกูชื่อดูสั่งเหรอเลิกสั่งเหรออกางซุเนี่ยอตุตะซุผิดไปเลยครับเนี่ยถ้าเป็นเราชะนี่เนี่ยตอกจ๋าตัวนั้นไม่ซวยดีอ่ะบัดตาดอตัวมาอลุไก่งานลงงานยารุเนี่ยปะตะลาได้คํามาอเปียงสายไตไข่ดีเนี่ยถ้าได้ยารุลงงานไก่งานเนี่ยปะตะลาได้คํามายารุลงงานอลุไก่ดีเน
ya, lengan tu ya rudu dapat lah tarikah, songtai, datai, dapu, mitu, asih, logi, binya aja, atai kai lini ni, cuma ada dua, tu mian cuci zakan zali di satau, dia kama, tadi mu, tadi biu, satau, satau si luar, kami ada dapat atau dua, todu, ni ya tangi ya rudu lengan kai ngan dapat lah, no, ya rudu lah, ya rudu tadam yuli ya, aneh sih ni, ni ya tangi o insya mi biau na sauda wera, biau na suya, ni wera o insya mi sauda yuli ni. Ane sihir itu, terkalo macam mana biu lo lo sama ada mesu mianin, ni mida suwe itu dia aku uzi uzang lo kain agak bumbu ada kau mau ziba lagi macam ya, tuhbi, tapi lah dah dah temui dia jam sejuga, ya orang mui dia tapi lah dah dah temui jam seni ada bar, tapi lah dah luyo meluibu luar jauh siaga terlau, biasa luar macam ya, sahaja lo dia lo dia, sebisa sahaja kisari, jeng kisari, kiri tu alam karu, no sebisa lo sahaja lo ne pada dek kisari mui ni mah. Mimiro ni nih, tadi dah bingung bahawa ati wera makau mabu, ati malu sambu, luar jauh nih, akhirnya macam mana luar sambu ada kah? Mimi ya, ini nampak tu mahu, mida suguin, tak uti aku, luar kain apa makau mabu? Tapi biasa mabu, makau nih ada binya, song ada binya, kui ni, mada kah macam si, mada binya, makau nih ada kai ni, biasa ada kai cie, kain ada bar. Tuh bin luar ni esok ini mah di kalah mah, ini nampak jen sesa jen latar mengelap puza, apa api jui sesa jen, luar ni mabu. Dah jauh sesa jen latar jen mengelap sambu jen, ini nampak jen di kalah mah. Ada naik so, seni bebo luar bare, supaya jangan siaga terlalu bebo bare. Mimi ya puja apa ko, mimi ya, apa ko, belum bebo. Mimi ya puja apa ko, mimi ya apa ko, cuci ane ni ko. Miba hari luji miba hari ni sesa, mereka la latar cium tuh isom jadi. Emak tangguh ni ane supaya jangan tadi tapi musang ayam luar jangan siaga terlalu bebo jah luar bare. Longan ya rupanya pada lu tuh dah mu ane sih dia tuh. Longan ya rupu tuh dah tuh share amiu, lusang amiu. Ane siapa dek kami, no, dah jumpa you saya senyap juga. Tada mina betul lu sih, sedoka nenek itu bela dana betul senyap si alih cuma terbalik. Tak kalau nyanyi bo, nyanyi dan si bisa juga bawa me. Nangan jah kiri luar ne betul damu, pasu bisa luar ne betul damu ni ni kupu musang juga dek, akamu ni caya. Mimi ane ni, luyo meluai bane, tahu dia aku ne mati, mami matu ibu tu dek boleh. Oh, oh si aku tu jine tuar damu lu sah damu ni ni, you saya senyap juga, alih kaya terbalik, alih biak kaya terbalik kami. Tobi ni narasi ane, insaf dah niway lah, siangway lah, u insaf ni kisah ni, ni apa le? Naruku ni negara, naga balai suruh, mesuaya bangun deh, mesuaya atet deh, hau ni nampak dah lari ka, aku ni deh yasih dah balai. Tobi ni suami utah je, ni nampak dah lu atau aku yasih dah balai. Dah bi ni kalau yaya atau bani yasih dah ramu lili, yasih dah balai. Tiapau jossom nampak dah ramu lili mah, teka yauci ni dah tu, naga gua anu bi yasih ni baju baju beri mera sanjang deh usang asoka deh, ho. Tempoh mu saya kisah ya deh mak, gua ada kau mana dua, amikan lu sama kau mana, wujud ni betul lu sih lu sama ya lu kau mana, piba kiri dua ni betul lu tengok jangan jatuh ni ale, piring kiri dua ni betul ramu lili, pada ini saya kisah ni mak kiri dua ramu lili, pinya ini betul lu kiri dua ramu lili, ada kau mu biro, total si ni mana, no, dah bi. Aduh, dah kisah dengan betul, nak kau kan ni ni, tau jah, ni tu mi mesui ni, tu dia sih dia tau jah, tapi mesui macam mana ini betul lah dia kah ma, jauhnya buat dua, aku yang kau ni siapa mak kau ni, tama to kau ni, siwa kau ni bola dah tu apa dah, siapa dia kah ma, nak kau kan mida sih, ini tu dia betul nari, tu ni tu dia ni dia, sih dia biar biar sih mabir kisah ni ma, kau kan uzi uzang lah, sih dia awal ni tu tapi, ya sih sih biar, biar cun sih mida sih dia tu pandi ya sih, nai ma. Ati jawab sih dek kami, no. Mungkin saya yang kisah ni macam itu sangat lama sangat kongdo apa dah apa yang cakap sih dek. Tuh biar mesui hau ni ye aku ni dia bukan soal jasi tabar dek kami. Dah biar nak kau ni ni.
ala gong ni ala ba ji ya ri ho phan si pisi ri a the lai ti shwin we sain chao patan mya chao mya yadan a sa shi da ri win lo le kaung ni yaung na we da pyaung na shwe da ni ne patat lo chi tu saung ya ya a kaung song ne a da song chit de phit ba de a shi yin ma lo tamiyi sa ye de ma khyi tu tu thwa ya la myo le de tamiyi sa pu sa ban ne we kwa ni tu ri pyan le song si ya la myo le chong a tat taw nya le ain daw myu chin sit sat chin lat tat mingala pyu lo chin mya ma kaung ma bu lu ngai ri a shi yin ma lo mimi chit daw myan lo daw pu sa ba ha mimi ta a tat ywe a phin ji daw tu so yin khwin pyo lai ba ye ye ji ho da so yin a shi yin ma pu sa ba kaung ni bola tat de atang ngai ywe tu ri a pu wa lo kyu ko tha pu sa ba ha ngai ywe ni tu a pu wa lo tadi tha pyo so sin chin lo saung ya lo at ba de khmyar da a phin mai swe taok ja ta thami mai swe mya di da bat da a do twin ma lo ngan kai na sat tin lo saung na myo le de a tit to che lo saung na myo le de ma lo mai swe lo ni ne mi tha su kaisa ain kaisa de ne sat tu tai min twae set bau set bi lou saung yin no mimi amikan lou yin no a hata kaung mo to tat a sin pye nai ma de phong lo set pis si lo win la tat ba de ngwe chin ne patat lo win la tat ba de mimi ye mi ta su ri a twin ma mimi ye mi ta su win ye kan kaung mu ri chaung wan da sia ya tatin ni cha ya tat ba de tho a pyin ho mimi lat lon tha daw ma ya shi da daw ya shi daw me lo myo le ma tha daw ngwe chi ri pyan le win la tat ba de ain naw bat ye ngwe lon ye pyin ga ne win da myo ain naw bat ye ho kan kaung chin ni chaung ko ba lai bi ta ka de wan da sia tatin ni cha ya tat ba de tho daw ta thami ang nge ri ko gyu sai sin chin pe bo lo at ba de sia khu so ya win na ni daw hobi daw ni so ya win na so ya du lo ngan kai ngan ne patat lo a pyan sian tai khai de ni mya ya tat de ta pe lan da ni sin ni ya tat de da chaung ne pyaung na myu ya du a pyaung shwe a to tat ni de ma di ka la ma ma byo so da a kaung song phit ba de khmyar no sia ho ba de tho bi na de khu ka လူမှုရေးကိစ္စဘာသာရေးကိစ္စတွေမှာရှေ့တိုးဆောင်ရွက်ပါမိမိအိမ်ကိုဘာသာရေးဆိုင်ရာကိစ္စတွေဖယားပုံပကြီးပုံဖုံးကြီးရဟန်းကြွလာတဲ့အခါမိတ်ဆွေရကံကောင်းပြီလို့မှတ်ယူပြီးတဲ့အခါကံကောင်းစီရအတွက်ထီကံစမ်းတာမျိုးကံစပြုလုပ်တာမျိုးလေးတွေအကျိုးပေးပါတယ်အကျိုးပေးသော lucky number အနေနဲ့နှစ်ကနန်း၆ကနန်း၈ကနန်းဖြစ်ပါတယ်နှစ်၆၈ကနန်းတွေဟာမိတ်ဆွေတို့ရဲ့အကံကိုအကျိုးပေးစေပြီးတောင်ဆူဆူရရှေ့ဆူဆူရတွေဟာခရီးထွက်လို့ကောင်းပြီးကံကောင်းစီပါတယ်သို့တော့စနေတောင်းအရက်ရှိရအနောက်တောင်းတောင်းရက်တွေကိုခရီးထွက်တာမျိုးတွေကအားနည်းစေပါတယ်ထို့အတူအနီရောအစိမ်းအောင်တွေကမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ကံကိုတင့်ကိုကြံ့ကြစေပါတယ်။မြေယာအိမ်ဆောက်တာမျိုးလေးတွေဝင်လာတော့မကောင်းပါဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းဆရာကထပ်လောက်ပြောကြပြရစီ။လက်စစ်ပစ္စည်းတွေအပူတွေမိတွေဓာတ်တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဂိုက်လွယ်အသုံးချအသုံးပြုတဲ့မိတ်ဆွေများတတိထားရလိုအပ်ပါတယ်။တောက်ကြကိုဝင်ဆောင်မျိုးသမီးများမိတ်ဆွေများဒါလေးတွေလက်စစ်ပစ္စည်းတွေအပူတွေမိတွေဓာတ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဂိုက်လွယ်အသုံးချတာမျိုးလေးတွေညံ့ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဆရာကထပ်လောက်ပြောကြလိုပါတယ်။မိမိအိမ်အတွင်းမှာပကံအိုးခွက်ထဲမှာဂလက်တလောအတွင်းမှာကွဲချထားသောပဲ့ကြသွားသောအရာတွေရှိပါလိမ့်မယ်။ဒါတွေကိုအိုးအပေါက်တို့ပကံအပဲ့တို့ရှိတဲ့အခါစွန့်ပြီးတော့စွန့်လိုက်ပါခက်နေနေလားစွန့်လိုက်ပါကံဆိုးမှုတွေကံညံ့မှုတွေဟာဒီရဲ့အရာနဲ့အတူတစ်ခါတည်းပါသွားပါလိမ့်မယ်ပြီးတဲ့အခါမိမိရကံညံ့မှုတွေကံဆိုးမှုတွေပြေပြောက်သွားစေရန်စနေသားသမီးတွေနဲ့တွဲဖက်လုပ်တာမျိုးလေးတွေညံ့တဲ့အတွက်စနေသားသမီးတွေစနေရက်တွေမှာအရေးကြီးသောလုပ်ငန်းတွေမဆောင်ရွက်တာအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်အနောက်တောင်တောင်ရက်တွေကိုခရီးထွက်တာမျိုးတွေမျက်နှာရှင်းဆိုင်ဥတည်လုပ်တာမျိုးလေးတွေမှာအခက်အခဲလေးတွေကြုံရတတ်ပါလားခင်ဗျအနက်ရောင်အနီရောင်အစိမ်းရောင်ကိုစင်ကြယ်တာအတတ်နိုင်ဆုံးကောင်းပါလေထို့အပြင်73ရက်နေမှာတော့အရာရာဂယုဆိုင်စင်ကြယ်လောက်ဆောင်မှာထို့အတူထပ်ပြီးအမှန်ပြီးတော့ဂယုဆိုင်မှာတော့78ရက်နေတွေမှာအရေးကြီးသောလုပ်ငန်းတွေကိုထင့်ကိုကြံ့ကြာတတ်ပါလေကံကောင်းမှုနဲ့အားသာမှုတွေရရှိစေရန်လိုရာမှုပြုမှုဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာအဝါရောင်ပါအများများပါတော့တို့မဟုတ်မိုးပြာရောင်တို့မဟုတ်အပြာရောင်များများပါတော့အရာတွေကိုဝစ်စင်ပြီးလောက်ဆောင်ရင်ပုံမူအားသာကောင်းမှုထိရောက်အဆင်ပြေလိုက်ပါပဲလူရမှုပြုမှုဆောင်ရွက်တဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားမှာအုံးရီတို့မဟုတ်နော်အုံးရီတစ်ခွက်ကိုလူပြီးတော့အုံးရီလူပြီးတော့လူရအရေးကြီးသောလုပ်ငန်းတွေကိုဆောင်ရွက်တာအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်။ကန္တရရဲ့အထောက်ပံ့နဲ့တိုးတက်မှုတွေအားသာမှုရရှိစေတဲ့အချိန်ကတော့နေ့လယ်2နာရီ15မိနစ်ကနေ4နာရီ15မိနစ်အတွင်းမှာပြီးစီးအောင်လုပ်ရင်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းတွေရရှိအောင်ရင်တိုးတက်ပိုင်ဆိုင်နိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။တို့အပြင်နောက်တစ်ခုကတော့တောက်ကြသားသမီးတို့မဟုတ်ဗုဒ္ဓဘုရားသမီးတွေနဲ့တွဲပန်းဆက်ဆက်လှုပ်ဆောင်တာဟာကောင်းအောင်မြင်ခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းတွေရရှိစေနိုင်ပါတယ်။နိုင်ငံခြားခရီးသွား passport visa လုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်လာရင်တော့အထက်အငော့အကြံအကြာလေးတွေကြုံရတတ်တဲ့အတွက်ဂယုဆိုင်ဆင်ခြင်ပေးရလိုအပ်ကြောင်းဆရာကထပ်လောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒါအပြင်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့မိတ်ဆွေတို့ဒီအပတ်တာတော့အတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့စနေသားသမီးတွေနဲ့တွဲပန်းလှုပ်တာမျိုးလေးတွေညံ့ပါတယ်။ထို့အတူမိတ်ဆွေတို့ဒီအပတ်တာတော့အတွင်းမှာအထူးသဖြင့်အရာရာကိုလုပ်ငန်းကိုင်ကလိုရာကိုပြုမှုဆောင်ရွက်လုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာလိုရာကိစ္စကိုတိုက်ရိုက်မသွားပဲနဲ့တနေရာရာမှာတနေရာရာကိုဥစွာဝင်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီနေရာကိုတိုက်ရိုက်ပြီးအရှုံးမကြောက်အောင်ဥပမာဒီလုပ်ငန်းပြောဆိုတဲ့အခါတနေရာရာအေးဆိုင်တို့မဟုတ်လည်းပိတ်ဆိုင်ခဏဝင်ပြီးတော့မှသွားတာမျိုးเนาะဟိုတိုက်ရိုက်မကြပဲနဲ့လုပ်ဆောင်တာကပုံမှန်အသာကောင်းမှုစီတာအတေရာပဲဖြစ်တယ်ခင်ဗျာเนาะထို့အပြင်အိမ်တော်ရေးမှာတော့သားသမီးကိစ္စတွေအကြောင်းပြဿနာအရှုံးဖြစ်ရတတ်တယ်ထို့အတူနေရာထိုင်ခင်းအိုးအိမ်ရှမ်းပြည်ကိစ္စတွေနဲ့ညှိနှိုင်းမိရလို့အိမ်တော်ဘက်နဲ့ပြဿနာအရှုံးဖြစ်တတ်တာလို့ရင်ကျန်တာဆူဆူဝါးဝါးမရှိလာပါဘူးခင်ဗျာ။တော့ထို့ပြင်နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ကတော့မိတ်ဆွေတို့ဒီကမိမိအိမ်အတွင်းမှာဖယားဆင်းသူတို့အပြက်တွေဆင်းသူတို့အပဲ့တွေရှိတဲ့အခါမကိုကိုွယ်ကောင်းပါဘူးစွန့်ပြစ်လိုက်တာမျိုးဖယားဦးအပဲ့အပြက်အဆုပ်တွေဟိုပဲ့နေတာမျိုးလေးတွေဆိုရင်မကိုကိုွယ်ကောင်းမယ်စွန့်ပြစ်လိုက်တာဟာအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါလေဆိုတဲ့အကြောင်းမိတ်ဆွေတို့ရဲ့လက်ကိုပိတ်စေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဆရာကထပ်လောင်းပြောကြားလို့ပါတယ်။လူသေးတာကိုအစွဲပြူရင်မှတ်တော့အိမ်မှာတုတ်တန်တင်ညာကို
ซวยอยู่มาตัวเองมาดิฮะแกญญญจิ้งกูพอปะจิ้งมาอุจองดิตะบัดมาเสียกะถะลองอติบีไล่ไปอาสิสุเลยเจ้าเสียกะเปียจาเย็นเลยดิอะบัดอะโดดมาอะซะซะยะยะมิมิโดยะยางกงนี่เวกงนี่ยางตัวอเวตั่วไปยางแท้สีโบลงาเมษวยโดยะกงปิสิยะยางเนี่ยคามายางแท้สีโบมิมิอ่ะนี่เนี่ยตะเปญญุงอ่ะต้องคัดตะเปญญุงอองตะเปญญุงอ่ะเปียอองตะเปญญุงอ่ะต้องคัดจั่นญุงอ่ะนักคัด อันยองอันนั้นโหจั่วเสร็จนี่เนี่ยด้วยสีดาမျိုးตะคู่ๆพลาสติกจุงเนี่ยด้วยสีပြီးတော့မိမိရဲ့ရောင်းကုန်ွယ်ကုန်ကိုရိုက်ပုတ်ထိတွေ့ရောင်းပြီးတော့စိုင်ဘောက်ကအိမ်ဘောက်ကမိမိရဲ့ရောင်းကုန်ပစ္စည်းထိတ်မှာအဝင်ပေါက်လေးမှာရှိတာဒါပြီးတော့နောက်ရကြတော့ပြန်ပြီးတော့ပြန်ရ ว่าอัดแทลิกรามมาဖြစ်စီဘိုင်ဘာနံပါတ်669လေးနဲ့တက်တက်ခွန်มาဖြစ်စီမေးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့အကြောင်းပြောရင်တောက်ကြတယ်ဒီတပတ်တာတော့တော့မှာငွေကြေးကံကောင်းစီပြီးအဆက်ဆက်ရရအစင်ပြေအောင်မြင်တိုးတက်စီရန်လောက်ဟမ်းရေရရာနေနဲ့ဆိုရင်တော့အဆက်ဆက်ရရအစင်ပြေပြီးလက်လာပါပွင့်ပြီးငွေကြေးကံကောင်းစီပြီးတော့ကံရရရအထောက်အပံ့အကူကြီးတွေရရှိစေရအတွက်ရေရာနေနဲ့ရှေ့မှာပေါ်ပြခဲ့တယ်လို့ပါပဲကြ
biro amui na dali, amui jang dali, thun biro. Lu asasa ya lu yali ku sudah naik pak, lala apa pun bi asasa ya sembi lama sura jamu siapa ayah bayar, biro ini. Tahu cerita dalam biro alu, jangan asing jauh, saya tahu orang kezaran kan jawab sih kamyo. Aku dah karo, nak sendiri panas ya usia biro jawab aku, acah ni dali ku, pegah jin dali kamyo, jisat depan ni. Ni dalam biro alu asasa ya uzwa, sembi awam itu dah jawab sih jauh siapa uzwa semua kau dah biar dapu ini. Di ni, kalau nasib tu, aku dua balas saya lawan. Saya ni ane, saku ni ane dua mac. Ibu dah tu, seni dalam media. Saya dapat dah, kan saya dah kan cuma hoser yang khusus kah, hoser api mac cuba ni. Cuba, hobi. Siaga seni dalam media, cik dari saya aku, saya video ni tu, saya cai demi mana, nak nak jaya. Saya aku seni dalam media, hobi bawa. Seni dalam media dia, hala saya ni ane biasa, saku ni ane dapat dah atau demam, mesu itu ya, saya demam. Ayah aku season dah jah, sumpah season, jodoh pun season dah tu kalah pilih. Ho, tapi lah dia ke sari mah bau ro belulu me dau ro dilulu me subi season dah jah, sumpah season dah tu apa damiu, dau ro dilulu pilih kau mah beli subi ro. Hala, jadi anak jah dalam mule mah jiro me, hoga mah jiro tu mah. Dau season dah jah, dari gua lawing kau, dari gua lawing kau subi ro season dah jah, sumpah dah tu apa dah bayar pilih. Aduh tu pilih, mimi ya, mida su enjoy ni apa dah lah, kau belulu beli kau mule, dari gua lawing kau mule subi ro. Cepu sumpah sangat ya tu, dua ikhoh dah tu, dua ikhoh ni sih, ni mesti ro awi sih mesti ni mah. Jemaah ini betul lah, asal ini betul damai uli, si ini betul damai uli, no asal tahun ini betul damai uli mah, apu usah ini tu, tadi cakap senjian satu yang luar biru, jemaah ini betul asal ini betul damai, asal tahun si ini betul damai uli, no kayu say senjian bebo luar jauh siakan terlalu, biar jauh luar deh, asal tahun di show, lalu masanya bo, susu muanya bo, no damai uli siak terlalu, biar jauh si luar deh kamyah, no tu biar naru seni dalam ini mesuhi mah dia apa dah ador bermasa ini no. Mesu itu, mesti ni apa dah? Asal pun pilih sih, kaum pun pilih sih. Lutan di kan ada apa dah pilih? So lutan naga, ayah aku buat tempat je, buat tempat je, lutan di je kan dia ada. No, mesti orang mina, cora ane ni le, tenasi alau so tu lo, asal ni, so lo, belum pernah lutan di kan dia ada. No, so lo ada lomio, kau masih dah, kita tahu bahawa ni mati nang, kita dah insur tu lomio, lutan di kan dia ada. Mesti dia si orang alam yuli dia, jom ada bah. No, siapa tu dia jaga dia, siapa di pilih le follow tau. No. Tak biar mesu itu dia apa dah ador bermasa solusi ini lo. Mujiz ni apa tanya? Mujiz kan kaum sini ni barang kamyah. Mujiz ni apa tanya? Cibu sangat lama sangat acuh bi barang. Mujiz ni apa tanya? Mujiz kan emat anggu sebuti balai atau jauh sulit tanya. Oh bahannya betul dah dia. Mujiz kan apa tanya? Ayah ayah cibu sangat apa? Uin syami bayang ada barang. Nampuka uin syami bayang luar mesu ini. Uin syami saul luar mesu ini. Uin syami bayang nama itu saul nama ini jauh ada dia. Tuh tuh ni besar dia. Yang hulung yang tua nama itu. Yang muda nama itu lama tua nama ini jauh ada dia tuan. Abang cuy, aduh ni, nampak tak? Cintu sangat, biasa saja. Ye ye, wong, aku ini ni pola balik ni. Lama tu siapa ni? Atau siapa? Mesu itu ni, ni jadu lengan dua ramu ni, tiga ramu ni, jauh ada balik. Tuhdu nara si ni, lengan jadu dua dua ada deh, lengan jadu tiga ada deh. Dah biar nara kuga. Ila aduh mah. Asal tau nampak tak deh, lengan ni satu lengan ni, mata rida senjir bulu apa ni? Ayah ayah gulung dia kama. Sejak mah, wong ni tangan ni alian selalu lewat ramu ni ni bulu. Terita yada pare. Siapa yang macam macam lain semua. Okay, siapa yang nak buat biasa ni, lo? Aku mah tuh lo cene, lo. Tuh tu,
ပတ်သက်တာမျိုးလေးတွေဟောဟိုငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးလေးတွေယနေ့လောက်ဆောင်ပြီးစတင်ဆက်တူလောက်တာကိုယ့်ရဲ့လောက်တာမျိုးလေးတွေဟာအနေငယ်တွေတတိထားရတယ်လောက်ရှင်နေဆိုပြီးကိုကိုယ်တိုင်ကိုယ့်ရဲ့အမိခံလောက်တာမျိုးဂျာလူလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းနဲ့ပတ်သက်ရင်ကိုယ့်ရဲ့အမိခံလောက်တာမျိုးကိုယ့်ရဲ့ရှေ့တိုးဆောင်ရလောက်ဆောင်တာမျိုးလေးတွေခြေတိုးဆောင်ရတာမျိုးလေးတွေမှာကိုယ့်ရ
ဆွေမမျိုးသားချင်းအမျိုးသမီးတယောက်စိတ်တော့ကပေးတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ခယူဆိုင်စင်ချင်ပေးပါဆွေမျိုးသားချင်းညီကိုမောင်တို့ကအမျိုးသမီးတယောက်ရဲ့စိတ်တော့ကစိတ်ညစ်စရာလေးတွေကြွားတက်တဲ့အတွက်ခယူဆိုင်စင်ချင်ပေးရလိုအပ်ပါတယ်ထို့သူမိတ်ဆွေတို့ဒီပတ်တာတော်တွေမှာစေတနာတွေဝေဒနာဖြစ်တတ်ပါတယ်အပြောဆိုနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာတတိထားစင်ချင်ပြောပါကိုကစေတနာနဲ့ပြောပေမဲ့သူများကဝေဒနာ
sudden lo sao ne mai sui ne ne shi du sao ya ba ku ye ami khan lo ba ba ku phi phi tin paw chin ne tu tat chin ne aw myin chin ne tu tat nai ma le a so aka tayou sao anu pinya ne patat la le mai sui ka lo di kala ma ta man tat pu bi chou sa lo sao sao ya yan lo a taw pat da phi ba le kham ya da a pye ngai ngan ya khyi twa pi lwin pi ba khyi twa ne patat la le ka passport lo ngan visa lo ngan ne patat la le ka mai sui lo di kala ha shi tu sao ya lo sao ma Chido sana lo sao yin, tu ta shen ni aumin jin ni ya shi zi nai ma re. Da bi na ku ka asim api, ya tu lo ngang ka ngang na bata lo tingo ni ra miu api yang sui na bata lo tingo ni re mi sui miya. Na ngang ya ka yi duwa paspo, visa lo ngang na bata yin, chan cha ni re mi sui miya. Di ka lama, chido sao yin lo sao ma. Kan di hai ya tau kan ni aumin jin ni ya shi zi nai ma re. Lu ngay re shi yi ma, mi na puin lan, zi ba re. Da chao mi mi do ni ne, yi za le ya, ein hao le cha, so le su, sa le yu, amo bao, so le wun, la le wun, so le wun, so le wun, no, mi mi che do mi ya no do tu. Ho, mi mi ni ne, lu ngay re, atang ye re, mei sui de ya ro, o, mei ma ma lo jen de, yao jia ma lo jen de, mei sui de ya ro, yi za ya ya le ma lo ngu lu, atabo, no, kala ni koko, ei ma bian ye re, o, pshem, no, da chao mo lo da le gu ro, ka yu sai sen je, bi ba. To do, a shi yi na pa ta la yin, ei le, lu ngay re, tami yi za re, ni ne ya ro, ei na mi lo, ma kao mu lo bi o la mo fu, no, si ya ro ya, do, ชื่อเมนเนี่ยดูหาล่ะบาผิดเนี่ยผิดเลยဆိုပြီးတော့ဟိုချွေကောင်းကြီးမှာဝဲနေတဲ့ခုနကဘာငှက်လဲညာငှက်လဲဖြစ်တယ်เนาะနောက်ဆုံးတော့နောက်ဆုံးငှက်ဖြစ်တာလားဘာပဲဆိုတဲ့အကြောင်းစရာကပြောရင်းနေเนาะအိမ်တော်ပြူတာစိတ်ဆက်တာလက်ထက်မင်္ဂလာပြူခြင်းအရာရာမှာချစ်တို့ဆောင်ရွက်တိုင်းမြင်လှုပ်ဆောင်မှုကောင်းပါလေဝါလဲကျွတ်ပြီးတော့မှာပဲဝါလဲကျွတ်ပြီးဆိုတော့ကောင်းပြီထို့ပြင်အိုးအ
ตัวดูนัดกูเนี่ยไม่สวยหรอกดีกาล่าโดดไปมาไม่สวยหรอกยังเหรอเอ็งเอาไปเนี่ยปัตตานีเอ็งเอาอีมาสวยเอ็งเอาไปเนี่ยปัตตาบีอ่ะเส้นบีมูรีนักกูว่าเอ็งเอาไปเนี่ยปัตตาบีเส้นยมูรีเส้นมาบีมูรีอ่ะดีกาล่ามาสั่งยังมาพี่บีเอ็งเอาไปเนี่ยกูเนี่ยท้ากูเนี่ยยาชีดับไปเลยทั่วดูไปเอ็งเอาไปเนี่ยกองเจมเนี่ยกองเนี่ยตัวอีกคนนี้เอ็งเอาไปเนี่ยจำมาเนี่ยเอ็งเอาไปเนี่ยจำมาอีกองมูรีเอ็งเอาไปเนี่
ထိထိုးတာမျိုးဒီတစ်ပတ်တာဟာထူးထူးခြားခြားထင်ပေါ်ကျော်ကြားကောင်းမှုစီတဲ့အတွက်ဒီကန်ဆန်းလို့ကောင်းပါတယ်ထိုးလို့ကောင်းပါတယ်ဒါအပြင်ဘာသာစကားသင်တန်းနဲ့ပတ်သက်တာတွေသင်ယူလေ့လာမှုဆိုင်ရာတွေအကျိုးပေးပါတယ်အွန်လိုင်းဆိုရှယ်မီဒီယာမှာစတင်လှုပ်ဆောင်လို့ရမိတ်ဆွေတွေဒီပတ်တာမှာချစ်တို့ဆောင်ရွက်ထင်ပေါ်ကျော်ကြားအောင်မြင်ခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းတွေရရှိစေရအသေးအကြပဲ
tuve acobi bare, asal ni dah hari thaku, lubang ten saya mah, amian ni pertapi ni apa ni saya mah, seni dah tapi mesu ni di depan mah, kuka ada kang kau ni resulat tibul lu aje, sulu nak mesu di depan ada orang mah, asal ni dah hari kuku, alam ni pertalu yang tu dia kabe pipi, yuise dia kabe pipi, atau bang kandi aye, aku ni dia bu sama jisu dia kabe pipi, pokok saya pertan sedia, aku ni gua bayar kabe pipi, kuha tu ni ada ada ni dah ni dah hari sedia tuan, cedu sana lu sana kau mah, toto. Satu lama ni lusang ni kama, ko amin ni kan biro lusang mah. Tunggu awak satu dua dia mah satu wena saya wena mula disuruh nanti saya pun sanya yang luar barai. Sebab si jenah wena nanti saya senjeng wena luar barai. Sebab si kisari wena kama, oh, pung ni wena kama kari sanggari sebab si dia wena kama seni suling wena kama. Atuh tu pun, engah lu tau jaya di mah, mau wena jauh ni. Bagu lalu di pada ador di mah, engah ni lu tau jaya ni lu mah nanti saya pun sanya lu bi. Engah dah demi jenah satu bangsa lu dah mula, bodoh pun dah demi jenah dua pas lu dah mula. Di depan ador di mah, nyasi mah. Dah habis mesu lu ni ni, setahun yang ni ni, sejauh yang ni di mah, ayah aku nanti saya pun sanya yang luar jauh, terlalu jauh luar ni. Miao susu iya di aku kiri macam mana, lebih sini mah ni. Ajin dapat leh tikan barai sulu titura bau desi ari nuan nuan si ada wano, sulu. Tuh pih nari cian ni, mesu dia apa dah dor dua mah. Jisu dia mana, bau desi jahin siaga alulu wanda ni, mino siaga sar ada wano sulu. Kami ada bau desi bi dia jahin bu, siaga wanda ni bi. Ho, hari siaga penatam ni mesti jemba ku. Kau ni nak kui mian, tapi esai ari sulu jom lemasai naik muka aku terlihat. Kau yang baca ni aku cengkau jauh esai aga ajar biu jauh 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 leh no, di jauh leh no, dah lalu leh terlalu jauh jauh leh. Tuh biar nak kau ni ni mesu itu dia apa dah tu mah, ada naik so, mida tu tu mah jamai ni tu ni makan tu ciri aga mah suiru, seiru, sepi siiru, mahu aku luar jauh si aga terlalu jauh jauh leh. Mahu lu sih jamai ni aga aku abu biro, atuh makan ni pi dah dia tu solo jam pi bal. Dah jang suiru mah, seiru mah, jamu mah, sepi siiru mah soin. Mida tu tu mah jang jamu mah sih mah wela, aku makan ada si aga di jauh pi dah kau mian no. Dah biar nak siapa ni ni, mesti ni apa tanya suiru. Baca cakap macam macam sih, mungkin ni pada yang, ho, asal saya ya, akak akak cakap naik na, lulu sembilan bulan ya ya tahu kan, ya si lama, ati jawab sih dekam ya no, dah biar dia pada ador dua mac, mesuhi lo ni ne, ho, mungkin jaga itu hari pas bu bisa lungan ni ne pada lain sih dua sahaja lusang lu kau macam, tu biar, ini dia lungan ni ubi asu lusang ne akama, mesuhi lo ni ne, tenang ada tapi itu mahu, jazab, tenang ada tapi itu mahu. Jasa perintah kami ini satu bangsa dua pan lupa melihat, acuh bi awam ada bi, acuh ikhok kau jangan yang kau ni yasin seni mana, tuh tu acuh bi dia yang aro, kaya kayaan yang, mubia yang ni ha, mesu itu ya kanggo ada kau mesti tu seni nai bi dia ha, ayah ya aku, kuku lain uzi uzang bi cedu sangat, acuh bi awam mana ni, dodo, kan kau ni suatu ni ale siapa tu biola awam, kan kau ni suatu ni ale mesu itu ni ne, kuka lupa le, kan ha tau pan yang apa. Siang ni orang beli hoa mah, temen sah, beli mah hoa, temen yang sah, mahu temen jual buku mah laju mah, mahu tu dua, long ni yang kaya tau bangun yasi mah. Oh, beli siang ni orang mimpi mah hoa bermelu, kami ada ini yang ni mimpi lagu, si dong ah, oh, payah sana kami dah jauh siapa tak ini bi, jadi nak pergi jadi saya bi siapa yang pergi naga, alaga, alaga payah lau mulu. Kami ada ini, buku mah temen laju mah, mahu tu suruh jauh ni tiba lu ada apa no, dari tu kau lebih ajar no, tu dua, mesu lu. Bagus juga, so nalu. Luriya ini ini, mesti dah bodoh, terbawa jahat jahat, awam jahat. Tapi macam, senaga mina pelera mal lebih kulo, mana mikalan nanti mila gaya bodoh tu rumah duja, no. So lu raka, dah bodoh. Pecah siapa kangkau mereka tu nyale, kau kah alam alam ino, perang mah kangkau mah mau, jauh leh pecah mah temen sah, aku leh tadi biu blue si jauh siaga terlau, biar jalur le, surat le siaga terlau biar jalur le. Dah biar mesu itu dia dapat dah doh tu mah. Acupi atas si tu, kenaan ini so ino. Lucky number one, lucky number two, lucky number seven macam ni. Tengah ni, ni kena, kong kena ha. Aduh bi ada kau mungkin SMB naik malah kau ni. Dua bi, nanti siapa ni? Mesu itu ni dia apa dah dua bi mah? Asal saya ya, no SMB awamin sebi tutar siang lu ngah. Mesu itu, mimi lu ya, perlu yang mu ye jadi lengan ni ubi asu lokai ni akama. Mimi lu SMB awamin siya, ni suap ya siapa? SMB awal yang ni terang puzo bi dor, lu ya lengan ni ubi asu lokai sanggup ya awamin jenah tutar siang ni tengah mu bi masih awamin tua siapa di jawab siapa? Mesu lu ya, yang gong ni web gong ni, yang tua web tua siapa? Yang tua siapa lu ngah? Yang bang web bang lah siya lu ngah? Mesu lu ya, yang gong ni web gong ni, tanya bi dor, bu bi kang gong siya tua? Mesu lu ya, gong ni siri bu, jatuh ni jatuh bi, yang tua deh, eh bau bau sanya bau bau, jatuh ni jatuh bi dor, tidur bau bi dor, jatuh ni jatuh bi, yang lain bata, soalnya yang gong ni SMB awamin. Ada tu dah tuah si mah di jawab sih deh no. Tuh tu nari sih ni. Di kalau ada mah asas saya ya SMB SMB mewujudkan kaum sih ya. Mabiyom ni mah siang ni apa dia macam ni. Kongko tu ni ane kongko ni. Lihat cawa telegram asal tu he. Mimi anu jawab deh. Dah biar. Mesu itu ni ne.
ไปบ้านนั้นบักก็6 ชิ้นเสียตรงลิ้นเนี่ยตะๆขွန်ဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်တာအတွင်းမှာငွေကြီးကံကောင်းစီပြီးအဆဆာရရမိတ်ဆွေတို့ရကံကိုအဆဆာရရလက်လာပါဖွင့်ပြီးအစဉ်ပြေးစေရန်ကျေးရည်အားလေးတစ်ခုပေးမယ်ခဏနေကြာအားလုံးတို့ရည်ရည်အားလေးတစ်ခုပေးမယ်เนาะအဆဆာရရကောင်းမှုပြီးအစဉ်ပြေးစေရန်ရှေ့မှာပေါ်ပြထားတဲ့အတိုင်းဒီတစ်ပတ်တာတော့ဒီမှာကျွေးပကံများတစ်ချက်
ตั้งเนี่ยคนนี้จูพยาวตัวตั้งเนี่ยคนนี้จูพยาวตัวฮัลโหลจำตั้งเนี่ยคนนี้จูพยาวตัวไปเลยค่ะมามิมิยามวยนี่มาสนิทนี่มาพี่ไปตั้งเนี่ยคนนี้จูพยาวตัวตัวไปดูพยาวไหนมวยไหนสอรี่พยาวไหนยืดตะไคร้ตัวอ๋ออันนี้พยาวไหนมามาอุบะมาว่าด่าพยาวไหนจูพยาวไหนมามาสักกูเนี่ยมิมิอ่ะเลวยาบ้าสิสูบิดูกับกับบิดู อะไรเงี้ยมิมิยามุนีมาพยายามไหนมุตัวบิดมิมิยาโจคุยมาตอนนี้คนนี้โจคุยมาตัวทุ่นน้องสุรุดามิมิมุนีมาตอนนี้คนนี้โจโจคุยสุรุดาโจบินนะบีชีเดโจจิเชลูชีเดพยายามตอนนี้คนนี้โจมาเลวยาบ้าสิลูกสุดามิทุ่นทารีโอปัสเซนายเนี่ยเลวจิจิละไม่อยากกูสุดเลยตุลามาโซโซเอ็นเซนละเอ็นเซนบีก็เลวหลังคนเลยเนาะทารีโอเสียกันทุกจะได้ยาบีไหลเนาะทารีโลบะทารีโอเอ็นเซนบีก็บาลีเมะได้จ้ะสันนิษฐานมิได้อารมณ์ที่อับปะดาโดนมาเอาเมียมุเดอเอาตระ
ตัวเนี่ยเสียงเนี่ยเนี่ยเสียเนี่ยเปลี่ยนสุดเลยเปิดกับคู่อันพับลิปเช่นนี้เลยสิคู่เราเสียที่เปิดกันในร้านนี้บ้างที่เปิดกันในพอลุลล็อกอยู่ไล่เสียงเลยเราตัวเจ้าบ่าวเนี่ยเสียงเงี้ยนี่เนี่ยเสียเงี้ยเปลี่ยนสุดเลยเปิดกับคู่อันพับลิปเช่นนี้เลยสิคู่เราเสียที่เปิดกันในร้านนี้บ้างที่เปิดกันในพอลุลล็อกอยู่ไล่เสียงเลยเราตัวเจ้าบ่าวเนี่ยเสียบุทูเปลี่ยนเลย ไม่สวยหรอกอารมณ์เดี๋ยวไม่สวยเลยไม่ตีเลยตัวนี้จ้าเลยหลังยงไปเลยบ่าวหรือเสียก็สกัดละสองที่ป้ายเนี่ยเสียเยียร์ยาลิทุกคนทับพอบีอาบีเจมานี่ถ้าก็รู้อายุเจ้าหนุ่มตั้งหลงกองสุดเยียร์ยาพี่ป้ายไม่สวยหรอกอาแค่อายุเจ้าหน้าเรียกข้ามาเสียน้องส่งไปเยียร์ยาลิบีเจมานี่จิสุดเดมานี่อารมณ์อารมณ์นี่ได้อารมณ์แบบพี่ตัวพ่อไปอาเสียมาพี่ดูเลยดีกาละมาอาแค่อาแค่ที่เจ้าหนี้เลยบาลูเลวเลยอาเสียมาพี่หูหูจีเลยเที่ยง
Ari yeri apa? Cui bagai mian tersyat tema. Lepak aku bong bong awam. No, daga cui bagai mian so lepak aku bong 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 biar kama. Tau jika tak kuat eh. Tau jika tak kuat eh. Alema semih terai cui biro. Mian suap ya sih mau buat apa? Tahu yang sah sah ya semih bi. Asal sah ya. Kau nama ni. Siapa jemaah ibadat? Jemaah ke ayam ini mian dalam bi tadi. Oh jemaah ibadat. Jemaah ibadat itu aje. Jemaah ini pada lari kama itu tuh pin. Kongkai, sorry, sorry. Saat awak ni pada lari, no, sains ini pada lari ke usai usia hobi tuai no. Payah sih malu kain apa kami no. Payah sih malu kain. Saya dia dia pada dua ribu balik. Taka, muzi kaget tu. Okay, jadi tu mana? Siang ini sudah alam sah sah ya. Awak ni muri terlalu susah. Alih alih bayar saja bazi jauh siaga sudah ini. Okay, jujur kami sudah jadi tu mana? Siang ini jujur kami sudah alam sembilan bazi no. Jalur Nau apa mal pihak ni sokri jawab ni. Siang ni khusyuk sudah video Facebook bi malay daya itu entah lu. Siang ni official channel malay YouTube malay daya explain ni malay. Jisu wa YouTube amik suami malay awam yang mudi pain sahin lu siang lu jauh jawab ni lu sudah ini. Tada wa YouTube amik suami. Okay, jip ibu kan amik suami lu siang lu. Oh, mita tu ni tak kau lau siang lu justru bi dok. Nah jaya, no, ni dah lu tuli kalau yang susu. Kesi aku alam, ni dah tuli kalau yang biru, nah jaya, no. Yang bisa iwanu yang sentuh, lelih iwa madani do. Tukang tu mahi kau dosa, papa kaisi na batani. Iwa madi kulupi dan kereka tak
Saya doa lagi gue baru ya sana biwa nanya mas.